Hello, ka hin The Grace Ministry biaruahnak 2025 avei thumnak avei thumnak cu online in si loin kan a hmun bakin kan van ngei kho i atu hi Dallas ah TGM avei nganak conference kan tuah lio si le a zan khatnak ni zan kan van lim atu hi an in hnihnak si atu zong biaruahnak kan van ngei lai. Tuten biaruahnak kan van ngeih dingmi cu atu kan conference i kan tlangtar simi vanram chungkhar chungkhar vanram ti hi si lai i kan zaangfahnak tein comment ah comment ah zaangfahnak tein nan kan zohnak hmunhma le nan state maw nan ram maw va kha van ṭhial tuah u law e cu lawng si loin share zong in rak kan bawm ve u ti kha kan van sawm kan in duh hna. E hmasa bik ah kan biaruahnak kan van luh hlan deuh vak ah hika hin Sia David nih Brother David nih thlacamnak kan ngeih piak lai i cucu kan caan hman ning si lai. Thlacamnak ngei hna usih. Bawipa kan i lawm tuk hringhran na min thangṭhat si ko seh. Sungpa lingannak cu zungzal nangmah ta si ko seh. Bawipa nangmah thawngṭha ruangah kannih unau hna zong u le nau ah na kan siter i nangmah thawngṭha ruangah dawtnak he nangmah rian hmunkhat ah na kan hrawmh caah kan i lawm tuk hringhran. Kumruk chung TGM kan i hruainak na kan umpi. Khuaruahhar in na kan kilven caah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa, kan i tinhmi cu nangmah thawngṭha karhter i nangmah zultu ṭha ser i Khrihfabu hna dirkamh hi a si. Atu chun zongah Bawipa, cu kan i tinhmi Bawipa, ka hin chungkhar vanram innchungkhar ah Khrih thawngṭha a karh i dawtnak he innchungkhar nu le va karah fale karah a nuammi innchungkhar a ṭhawngmi a ngan a dammi innchungkhar si khawhnak dingah tutan ah hin kan i tinhmi a si. Tu kan biaruahnak zong Bawipa nangmah kan umpi law thluachuahnak kan pek piak ko sawh. Kan chim tikah hin Bawipa kanmah fimthiamnak le hngalhnak si loin nangmah cunglei a rami Bawipa fimnak kan pe law ngaitu vialte an umnak hmun cio an ngeih tikah an innchungkhar cio zongah hi kan chimmi nih thluachuahnak pe hna selaw an chungkhar cio ah daihnak hnangamnak lawmhnak he khahter ko hna seh tiah an ca thla kan campiak hna. Nangmah kan in sawm, na thiang thlarau kan in sawm. Sungpa linganak vialte nangmah ta si ko seh. Na fa Jesuh min thla kan cam pa Pathian. Amen. Thank you brother. Atu hi avoi nganak TGM conference kan tuah a si i kannih hi ministry brotherhood minung pasarih thlacamnak tein ministry a dirhmi kan si tikah Khrihfabu zong kan si lo, ministry nganpi zong khi kan si lo. Asinain Bawipa nih a kan zaangfah, mipi tha nan kan peknak thawngin le Bawipa zaangfahnak thawngin atu hi a voi nganak conference kan tuah khawhmi si le hi he pehtlai in ka hin a hmasa bik ah siapa te ka van sawm lai i zei ruangah dah conference hi kan tuah? A ruang cu aw-an kan theihmi cu minung cu kan duhnak le kan hmuhning a rak i dang cio le ai lawmmi zong an um. A cheukhat nih cun ah anmah program pe si ko cu tiin khi zei kan ti lai tlawmpal te i hmuh thiam lonak hna um sual lai ti kha ka phang i zei ruang ah dah conference hi kan tuah ti te kha zaangfahnak tein siapa te nih van kan chim ta law. Kai lawm hmasa bik ah hi bantuk Pathian rian ah kan unau rual 20 khawnak thluachuah ka co caah khin Bawipa min thangṭhat ko seh. Kannih unau rual nih siasai lo chim bantuk in conference kan tuahnak a ruang cu tawi zong in ka van chim ahcun cheukhat nih cun e hi hna pawl hi pu hna hlah maw dir an duh ruangah maw hi bantuk in ministry hna an dir i conference ah maw an tuah lengmang aw silo le an i tinhmi aw movement thar an tuah ti bantuk zong an kan ruah kho men nain cucu kan i tinhmi a si hrimhrim lo. Kannih unau rual nih kan i tinhmi cu Lai miphun kan zoh tikah a hleice in ramthumnak kan phan hnu ah hin nu le pa le fale kar ah gap timi ai thlaunak, nu le pa nih fale theihthiam piak ti lo, fale nih le nu le pa Laiholh a thiam ti lomi mino ngakchia an tam tuk cang tikah cucaah chungkhar zongah siseh, thlarau lei zongah siseh, Khrihfabu zongah siseh, thlarau lei ah an chambau taktak. Cucaah kanmah zong lenglei in. zeital kan tuah kho hnga maw kan miphun caah le a hlei in Pathian nih a kan khinmi rian Bawipa sunparnak caah zeital ah kan tel kho hnga maw timi ruahchannak te he atu bantuk in conference kan tuah lengmang nak hi a si. Nan theih cia bantuk in organization hmin te le bu hmin program in kan zulh i kan tuah ding si ahcun a har tuk. A ruang cu meeting biachahnak le cutin khatin ti tikah cuti kan hngak peng ding si ahcun kan mino tam tak chungkhar tam tak a rawk chin lai a tlau chin lai. Cucaah kha bantuk organization le bu pawl program tu hngak lem ti loin kan si khawh tawk tein thlarau le thazaang a dermi a tlau cuahmahmi mino hna le a rawkmi a dam lomi chungkhar an dam khawh nakhnga ding caah atu bantuk in kan si khawh tawk tein Bawipa nin a pekmi thluachuahnak he kan tuahmi si. Sponsor zong kan nei tuk lem lo. Khrihfabu ngan pipi pawl nih maw organization ngan pipi pawl nih kha cu zat kan in pek hna tuah ti khan si lem lo. Zumnak tein kanmah kan zal chung tein cun zumtu nu le pa hna nih sian tawk te thawhlawm nan kan kholhmi chung te hin atu bantuk tein kan cawlcang lengmang nak kha a si. Kan i tinh biknak cu mino pawl khamnak co lomi kham co hna seh, a tlau cuahmahmi thlarau biatak theih lomi pawl biatak thei hna seh, a dam lomi chungkhar nu le pa le fale cungah Khrihfabu cungah theithiam lomi pawl damnak an hmuh, luannak an hmuh i chungkhar vanram ser khawhnak ding caah cucu kan i timh cemmi a si i cucaah conference kan tuahnak a si. Tampi kai lawm. Thank you Siapate. Tu zong ah hin ka hin US ram chung ummi sina seh ramleng zong kanmah Khrihfabu nih hin kan duh ve ko tin ha nan thinlung ah Bawipa nih rian ṭuan i bupi hnatlaknak hna um siah cun rak kan chawn u law Khrihfabu nih host a kan duhmi hna nan um siah cun tu hi thla kan cam cuahmah lio next hi khoika dah kan tuah te hnga ti hi thla kan cam cuahmah lio si i nan Khrihfabu nih host na kan duh siah hin cun chawnh khawh zong kan si ti te kha van chap chan law e siah cun a pahnihnak ah atu ten conference cu chungkhar vanram timi topic kan i thim i hi he pehtlai in kan siavan ka van sawm lai le cu dih cun siali vai nih van peh seh law zei ruang ah dah chungkhar vanram timi hi kan topic ah kan thimnak a si. Siseh, hi bantukin biachimnak caan na ka pek le kai lawm. Tutan kan conference tlangtar cu chungkhar vanram ti hi kan ti i mah hi kan u le nau kan thinlung zongah um ngaimi chim zong kan duh taktakmi thawngṭha hi a si. Bawipa zaangfahnak in mino hruaitu deuh kan si, mino camp tete zong kan kal tawn ko na tein mino van i cawnpiak lawng hi a rak si kho lo hi teh. Chungkhar hrim bakin ai thlen hmasa hau. Mah lawng ah hin khamhnak a comi kan nau le hna zong an ṭhang kho, khamh a co rih lomi hna zong khamhnak hmu dingah an i neih chinnak khi a si timi kha chungkhar ai thok timi kha ka han kan u kan nau hna hi kan i fiang tuk tikah khan tu ah hin chungkhar vanram hi timi tlangtar bunh in kan van tuahmi kha si. Mah lawng silo keimah pumpak in te hika BBC biakinn ah nikum conference kan tuah tikah kei kha ka tlangtar ah Family for the Glory of God tiah khan tlangtar ka rak ngah i chungkhar hi Pathian sunparnak caah hin kan i pek ding si chungkhar Pathian sunparnak caah hin kan sersiam ding si timi kha rak chim hrim ah khan Bawipa nih thlaw a ka chuah ngai ti kha ka hmuh ve i kan biak man na ruah hna tikah chungkhar kong he tam deuh chim ko hna usih ti kha ka hin kan van chim duhmi si i zan zan zongah kan sia nawl te nih a van chim cang chungkhar cu a biapi tuk chungkhar he ai remh hmasa ahcun Khrihfabu zong a ṭha kho tuzan zongah sia David nih thawngṭha kan chim ṭhan te lai chungkhar a ṭhat si ahcun ho paoh hi lungnuam te kan um i US kan um phat ah Malay kan um phat ah Laitlang kan um phat ah chungkhar a nom ah hin cun vanram te hi a si ko timi te kha ka hin kan sawhhnawh chanmi kha si i Bawipa tu nih rak kan zaangfah seh law hi conference kan tuahnak thawngin kan Bible ca kan hrilhfiahnak thawngin le nulepa forhfialnak bia tampi thawngṭha kan chimnak thawngin chungkhar cio damnak hmu hna seh luatnak hmu hna seh Pathian sunparnak chungah lut hna seh ti kha ka hin kan i timhmi kha si timi te kha tawifiang tein van chim ka van duh. Kai lawm. Se chungkhar vanram he Laimi phun he tingthum hrawng kan um ti si. Mah tingthum hrawng ummi ah hin chungkhar vanram a sermi chungkhar vanram bantuk a simi family he van i thim ṭhan u selaw mi tlawmte lawng kan si men lai dah tin ka ruah e. Cucaah Laimi nih kan herh bakmi hi chungkhar vanram hi a si. Chungkhar a nuam tikah rianṭuan zong a nuam. Chungkhar a nuam tikah sianginn kai zong a nuam. Chungkhar a nuam tikah lenglei chuah i hawikom he va i hawikom le mang zong khi cutluk in huam a si theng ti lo. Chungkhar ai nuam cang ahcun chungkhar kha kan thazaang ah ai cang. Chungkhar kha kan i ruahchannak ah ai cang. Chungkhar kan i nuam cang ahcun, chungkhar kan i dawt cang ahcun, chungkhar ah vanram kan ser cang ahcun kan tha a ṭhawng, hmailei ah hmai kan i nolh kho. A biapi tuk hringhran. Cucaah kanmah TGM zong tutan ah chungkhar a dirh ciami lawngte kan van si cang pinah mah chungkhar a biapi zia kha kanmah pumpak zong in kan van teh cio tikah khan hihi a biapi tuk hringhran, aupi tuah usih tiah tutan conference caah hin chungkhar van ram he kan van i thimnak kha si ve i mah vial kha ka van chim khomi si seh. Siseh si innchungkhar khar a dam lo hin cun fale an hmailei nunnak lamthluan zong hi zoh tikah hin ṭihnung ngaingai i chungkhar hi a biapi cemmi a si ko timi kha ka in sia van le sia li van nih an van chimmi kha van nolh ṭhan kan duh. Atu ai rawkmi mino tete kan van hmuh hna tikah an sining kan van hlathlai tikah hin tam deuh cu a ngandam lomi chungkhar in a ra deuhmi an si tikah hin kan nau le kan hmailei a simi caah a ṭhami lam a sialpiaktu kan si khawhnak ding caah a ṭha bikmi cu a ngandammi Khrihfabu zong a si ko nain khanak in a biapi deuhmi cu Pathian ṭihzah in chungkhar vanram dirhmi a si ti te kha kan va nolh ṭhan ning law. I a si ahcun chungkhar vanram kong he pehtlai in thuk deuh kan van i ruat ṭi tuah hna lai i tuten kan biaruahnak cu Mirang holh kan van hlan si ahcun theology, Pathian bia chung i ai ṭialmi kha zei khi dah a sullam a si ti hi van i ruat ṭi tuah hna usih law. A ruang cu kan lamhmi vawlei hi keimah right timi, keimah freedom timi ram a si tikah hin atu lio ah a um ngaimi cu nu zong pa zong kan i khat, nu le pa le fale zong kan i khat, kanmah right cio si ko, kanmah nunnak, my life, my right, my freedom tiah um a nungmi lawngte kan si i le cu he pehtlai in a pakhatnak ah Bible nih a kan cawnpiakmi le cucun ningcang lo deuh in kan leh tawnmi tiah pumpak in ka ruahmi cu zeidah a si ti si ahcun innchungkhar khar lu bik cu Khrih a si lai, cu dih in cun pa bik a si lai, cucun nu bik leadership role i ṭhithruainak ah hin pa bik hi lu bik si lai i cu dih in cun nu hi changtu si lai timi Efesa ngan panga hi voi tampi chim a si tawn. I sihmanhsehlaw tampi nih cun cucu a duh lomi zong an um. Atu Mirang holh in cun complementarian le egalitarian tiah an leh i complementarian cu zeidah a si ti si ahcun pa bik nih hin a hruai awk si, nu bik cu pa tangah ai dor awk si i kha kan ṭuanvo cio kan kan ṭuan tikah complement kan i tuah, pakhat le pakhat kan i dirkamh, pakhat le pakhat kan i sersiam ti kha si. Egalitarian tu nih cun ṭuanvo zong aa dang ti lo, zeihmanh aa dang ti lo. Galati a ngan pathum chung i Khrih thawngin Jew le Gentile um ti lo, slave le slave owner zong um ti lo, sal le sal ngeitu ngeitu zong um ti, thleidannak um ti lo, cun nu le pa thleidannak zong a um ti lo caah kan sinak ai khat dih, cucun kan ṭuanvo zong ai khat dih. A caan caan ah pa zong nih a hruai lai, caan caan ah nu bik zong a hruaitu a si kho ko ti khi egalitarian nih hin aupi mi si i cun khatnak in tlawmpal te a va luan deuhmi ti ko usih law feminism Mirang holh van hlan ṭhan ko usih law cu zeidah a si ti cun nu kan si, kan si kho ko, nu cu pa nak zong in kan ṭhawng deuh kho ko timi cawnpiaknak kha si i le a hlei in feminism pawl nih an uar lo ngaimi Bible cacang cu Peter chung i women are the weaker vessel, a derthawm deuhmi an si timi zong khi an duh lo ngaingai i khi zong khi van chim tikah i ralring ngaingai zong in chim khi a haumi si i le cu he pehtlai in kei ka biachim a van sau. Bible nih headship a kan timi, pa bik nih innchungkhar hruai ding kan timi hi zei set dah a si i cucun zeidah a si lo, ningcang lo deuh in mah kha Laimi nih hin kan kuaih caan hi um maw um lo, nu hi an niam deuh maw pa hi kan sang deuh maw timi kha ka kha thuk deuh in kan van lut ṭi tuah hna lai i le cu he pehtlai in ka hin ko hoi le pakhat kat paoh nih khan van chim tuah law nan van chimmi chung khan kan van chap thluahmah ko hna lai mu. Bible cawnpiaknak ah kan hmuhmi cu Genesis dal khatnak hrimhrim ah Bawipa nih van le vawlei a ser hna i dal hnihnak kan vun phan i a niruknak ni Bawipa nih minung a ser tikah a ser hmasami cu Adam a si. Genesis dal hnihnak cang 15nak kan zoh tikah Bawipa nih mipa a ser hlan ah khan cang hnihnak dal nganak ahcun a ṭuan dingmi rian kha a serpiak hmasa. Bawipa nih van le vawlei a ser tikah thingkung saram vialte a ser sihmanhsehlaw ruahpi a sulter rih lo. Thei pakhat hmanh a tlaiter rih lo. A ṭuantu ding mipa a um rih lo caah kan si ti kha cang hnihnak dal hnihnak cang nganak ah tete. Dal hnihnak hlei nganak ah a timi cu mipa kha a lak i dum mipa ser i dum ah a chiah i te. Cu mipa rian cu dum zohkhenh Mirang holh in cun work, work it, dress, cultivate timi biafang ke hman i chim duhmi cu dum kha zohkhenh, ṭhatter, the best of the best, a thei tampi a tlainak ca dingah Bawipa nih mipa kha rian a pek. Cu rian a pekmi kha amah lawng a ṭuan awk a ṭha lo tiah Bawipa nih amah lawng um awk a ṭha lo ti caah bawmtu kha a serpiak. Bawmtu a serpiak i dal hnihnak kan zoh tikah nu kha a serpiak. Nu ser a sinak cu Pathian nih pa rian a pekmi bawmtu ah khan a serpiak te kha Genesis dal hnihnak fiang tein hmuh khawh a si. Hi Bawipa nih mipa kha nu a serpiak hlan ah rian a pek nu a serpiak hlan ah nawlbia zong a pek ta hmasa. Hi thingthei lai na ei lai lo ti zong kha a ti ta hmasa. Cu hni cu hnu a dih hnu ah khan nu a serpiak kha a si. Cu kan chim tikah nu kha a niam deuh tinak a si loin sernak orderly Bawipa nih a innchungkhar order a rak chiahmi te kha ka hei chim duhmi kha si. Bawipa nih mipa ser tikah innchungkhar a ser piak hlan ah a tuah dingmi a purpose kha pek amah hmun khat tein tlawngleng ti Bawipa sunparnak a nun kha a si. Cu innchungkhar a vun dirh tikah amah lawng a si kho lo tikah bawmtu nupi kha a serpiak. Cu nupi zong cu amah hnak ruh in lilan kha a serpiak i cutin cun a nu le pa an kaltak hna lai pumkhat an si lai ti ka si caah khan Bible Genesis hrimhrim ah khan leadership role hruaitu dirhmun ah hin tuanvo hin Pathian hrimhrim nih sermi pa mipa kha rak pek mi a si. A rak cawnpiakmi zong kha mipa rak si. Mipa rian cu Bawipa nih a chimhmi kha nawlbia chiaṭha thleidannak hngalh khawhnak thingte na ei lai lo tiah nawlbia rak pekmi kha mipa rak si. Mipa rian kha a nupi chimh kha si. Bawipa nih direct in a nupi kha bia rak ruah lo. Bawipa nih direct in khan a nupi rak ruah lo. A pa a vapa rian ah khan a rak pek. Kei chim duhmi cu pa hi leadership role Bawipa nih rak pek i cu a leadership role cu tangka vialte a tlaih dih lai, chawva vialte nawl a ngei dih lai ti rak si loin Bawipa nawlbia, Bawipa nih a kan tinhpiakmi vawlei cung kan nun hnawhchan a sunparnak kan nun khawhnak ca ding ah hin pa kan a hmasa kan rian pa si. Pa nih kan nupi le te kha Bawipa nih a tling ciami nu kha pe lo, cawnpiak a hau cawnmi nu kha pek. Bawipa nih kanmah zong nupi a kan pek tikah hin a tlingmi kan pe lo cu hmunkhat a ṭhang ṭi ding in the best of the best si ding kan maw fale zong kha ṭhanter hna ding the best of the best siter ding ka Bawipa nih rian kha rak kan pek. Cu cu zei na si a bia in kan cawnpiak rak si. Genesis dal hnihnak fiang te kan hmuh. Cacun Korin kuat khatnak dal he khatnak cang thumnak ahcun Khrih lu pa lu cu Khrih si nu lu cu a val ka si ti kha kan hmuh. Korin kuat khatnak dal hlei thum dal hlei khat cang thumnak cun Efesa tanai sia sa lo nih vun chim bantuk Efesa dal nganak cang 20 le cang hnih zongah nak zongah nupi le hna Pathian sinah nan i dawr bantuk nan val tang i dawr u ti kha ṭha tein Bible chung kan hmuh. Cucaah cun nu kha a sang nu kha a niam deuh, pa kha a sang deuh rak si loin Bawipa nih orderly ningcang te a rak chiahmi ka rak si cang. Cucaah cun innchungkhar ah pa bik a simi nih cun a innchungkhar Pathian caah sunparnak na pek khawhnak ca dingah amah rian bak kha si. amah kha leadership role pek timi te kha ka bia sau vun ka ngai thiam lo mah te kha a van chim ka duh. Siseh ka van pe ta ve la. E se tu chun ah vei family headship timi kan chim tikah zahan zan zong ka chimmi cu nu le va kan sinak ah hin headship timi kan chim tikah hin nu hi pa nakin kan ngan deuh ti kan chim duhnak si lo. Cun pa hi nu nakin an ngan deuh ti kha kan chim duhnak si lo. I headship kan van ti tikah hin ka hin Sia David nih a chim cang bantukin responsibility kha kan chim duhnak cu a si. Pathian nih nuva kan sinak ah zeidah kan tuah dingmi, zeidah chungkhar pakhat kan sinak ah hin kan si hnga ding kanmah nu nih a ṭavuan kan ti lai cu pa nih a tuah hnga dingmi thil kha kan thinlung a van um selaw ti hi ka duh. I ka hin Korin kuat khatnak hlei kha cang thumnak chung kan zoh si si ahcun chungkhar ah headship timi hi a um lawng si loin Trinity kan zumhmi Pathian thumkomh Pathian sinak ah hin God headship timi hi Bible nih a kan cawnpiakmi cu a si. I hiti kan ti tikah Trinity thumkomh Pathian Pa Fa Thiang Thlarau mah hna pathum headship timi kan kan zoh tikah hin pa hi fapa nakin a ngan deuh ti kha kan chim duhnak si lo. I fapa hi pa nakin Thiang Thlarau in a ngan deuh ti kha kan chim duhnak si lo. I chim duhmi cu mah kha hna pathum chungah khan zeidah an role, zeidah an ṭawan, an rian mah kha kan chim duhnak cu a si. I cu ve bantuk mah kha hmanthlak kha chungkhar bawipa nih a dirh tikah hin nu le va kan sinak kan tuah hnga dingmi headship kan zulh hnga dingmi kha bawipa nih a kan chiahpiakmi cu a si. I tunai Bible ca ka van khawmhmi Korin kuat khatnak hlei 11 caang thumnak chung kan zoh si si ahcun Khrih i a lu cu pa a si tiah ti. I cu ve bantukin mi vialte hna kan lu cu Khrih a si tiah ti. Cu a van chim ṭhan lai a van chim ṭhanmi cu nu i a lu cu a va a si tiah ti. I chim duhmi cu zeidah si ti si ahcun Khrih kha a pa tangah ai dor mu ai dor i Khrih a lu cu a pa a si ti tikah a pa kha a ngan deuh ti kha chim duhnak si loin an role kha si ai mah kha thumkomh Pathian kha ai tlukmi lawng te an si ai tlukmi lawng te an si ko an si ko buah Khrih a rian kha a role kha ai fian caah Khrih nih khan a pa a role kha chuh ai tim lo. I kan fian khawhnak ding ca tin ka chim lai. Filipi dal hnihnak chung kan zoh si si ahcun Khrih tangdornak kha kan chim lai. Pathian sinak kha a ngeih zungzalmi a si ko sinain hramhram in kha sinak kha ai cuh lo. Tangdornak in vawlei mi hna kan kan ca ratnak kha Paul nih a chim a chimmi cu a si. I cu ve bantukin hika zawn ah Pathian cio cu an si ko bu ah zei ruang ah dah Khrih nih makha ai cuh lonak a ruang si ti si ahcun anmah le an rawl kha ai dan caah a si. Makha kan chim duhnak cu a si. Khrih hi Pa nakin a ngan lo, Pa hi Khrih nakin a ngan deuh fawn lo, Thiang Thlarau hi Pa le Fapa nakin a ve a ngan deuh hlei lo. Cu ve bantuk cun Bawipa nih chungkhar a kan dirh tikah hin nu hi pa tangah ai dor awk a si a ti tikah nu kha nan niam deuh tikah a chim duhnak a si lo. Pa kha an ngan deuh ti zong kha chim duhnak a si lo. Khrih kha pa tangah ai dor ve bantukin nu hna i dor ve u ti kha a kan fialmi cu si ko. Nu nan sinak ah chungkhar pakhat nan sinak ah hin a ngan a dam khawhnak ding pa he kan kalṭi khawhnak hnga ding caah hin nu nih pa cung i khati nan tuah si si ahcun nan i daw lai a ṭha lai ti kha Bawipa nih a hngalh caah khan nu cu pa tangah i dor selaw kalṭi selaw ti tu kha a kan fialmi a si ti te kha tlawmpal te van bet ka duhmi cu si maw tampi ka lawm. A van fiang ngai roles ṭuanvo a dang. Cucu practical deuh in khin van kal tuah usih law siapa te siavan siali vai zong nih van chim te u law. A lu bik a si, ṭuanvo ngan bik a ngei kan ti tikah hin pa nih a chim cang ahcun mah pa nih a chimh ning bak kha maw a kal awk si ko. Nu hi ai thlak ve awk si maw innchungkhar ṭhithruainak khan maw. Cu ve ṭhiamṭhiam in nu khi tah kan nupi le khi tah innchungkhar ṭhithruainak ah leadership lei ah khin zeitel amah nih input a tuah kho ve maw? Khikhi practical deuh in zeidah a kal awk si? Dah tahchunhnak ah nuva kan i hmu thiam lo. Kan i hmu thiam lo i nu nih kehlei kal duh, pa nih orhlei kal duh. Le donghnak ah cun nu nih khan pa zulh in orhlei maw kal awk si ko. Mah kha zeiti khin dah practical ngai in a kal khawh lai? A ruang cu Laimi cu khi tlawmpal te kan kan miphun zong nih hin nu le pa thleidannak hi fak tuk in aupi tikah nu tham cu nu cu coka um ding nan si pa nih hin zei paoh kan hruai awk si timi hi atu nai Bible cacang kha a si lo ning tiang in khin kan va lak caan khi um tawn ca khin innchungkhar ṭhi hruainak ah zei tiang in khin dah pa khi ṭuanvo a ngeih i zeitindah kan kal lai ti te kha van i ceih hna usil ṭha lai. Thank you. Na van chim i ka lung chuakmi cu cheukhat Lai pa le hi Min Aung Hlaing cozah an lo ngai. Ana pi lawng kha an duh le ram ṭhanchoter bal lo. Si lo maw? Pa bik kan si. A nu te hna nih cun ti phun in voi kan chim ning pawl kan hruai ning pawl nan um awk si ti riangmang i chungkhar tu cu thlarau thinlung taksa damnak ding ca ṭhanchopi ṭung lo. Kan bia ning po te nan um awk si ti hrawng tiin cun a power authority cu an hei duh ngai ṭung i nain a pa rian pa bik rian tu cu a tlolhmi chungkhar Lai pa le kan tam ngai cu mah ca Min Aung Hlaing rak cozah he an i lo pah e ka van ti duh nak cun khat lei ah le Lainu cheukhat mu chungkhar damlonak cu a hlei in tlawmpal a fim ngaimi thil ti kho ngaimi income hna zong ngei ve mi Lainu pawl nih le an duh bak lo. Va le lu cungah kai an i tim cun va le kha nek an hmang ti bantuk pawl khi kanmah Laimi chungah khin tampi kan hmuh ngai hna. Cu tikah cun mah bantuk nu lungput ngeimi hna cu nu le va ai dang ti lo caah ṭuan ding si ko ti an von chim i vale kha Pathian chim ning tein upat pek awk simi kha an pek kho ti lo tikah vale pawl zong nih nupi le sin upatnak an hmuh lo tikah an i nuam ve ti lo. An pahnih kar ah khan cuticun buainak i hmuh thiam lonak kha a ra i nu le va aa rem ti lo ahcun chungkhar cu automatic in fale zong ah khin zei kan ti lai a buai cang lai cu chungkhar vanram a thoknak cu nu le va in kha si sile zeitindah kan remh khawh lai maw tawi khawh chung ka von zuam lai cu he pehtlai tunai sia nawl te chim bantuk in kei nih cun Thiang Thlarau le Jesuh Khrih he khan tahchunh in ka von langhter duh i Jesuh Khrih hi pa dirhmun ah khin atu biakam thar chan velngeihnak chan ah hoi ruah phot ta sehlaw Thiang Thlarau hi nu a si ka ti duhnak si lo nain a von ka lawhtir ngai ka ti duhnak a ruang cu cu pahnih ah khin a von zoh ahcun Jesuh Khrih le Thiang Thlarau ah ahodah a sang deuh hle ti cu nan chim cia bantukin an um lo nain Pathian sinak an pathum tein an nei dih. Jesuh Khrih zong Pathian a si, Thiang Thlarau zong Pathian a si. An ṭuanvo le an ṭuanmi kha ai dang. Nain a hleice in nu he a van lawh ngai ka ti dong nai cu hmun hnih ah kan hmuh. Efesa 4:30 ah Thiang Thlarau a ngaih va chiatter hlah timi le cun Matthai 12 chungah Thiang Thlarau sersiat in biachimmi cu ngaihthiam khawh si lo tiah khin kan vun hmuh tikah khin Thiang Thlarau hi kan chim kan cawnpiak tawn bantuk a sensitive ngai Lai holh in zeitin ah chim lai sensitive timi cu a lunghno a lungnem Pathian hrimhrim nih Thiang Thlarau a ngaihchiatter hlah a ti ruangah Jesuh Khrih Fapa ngaihchiatter hlah a ti lo na Thiang Thlarau he pehtlai cun ralring a von pek le ka ve bantukin tunai siasai lo nih a von langhter bantuk nu zong hi a der deuhmi von ti tikah khan khi a zei lei paoh te ti duhnak si lo in pa nakin cun nu hi cu an ngaihchiat zong a fawi an thinhun zong a fawi hoi te ko seh pa nih nu tluk khawh lonak tampi um bantukin nu nih pa tluk khawh lonak zong tampi a um ve. Mah ca tu ah khi sihmanhsehlaw Jesuh Khrih le Thiang Thlarau ah anmah le rian te an ṭuan i pakhat le pakhat chungah an i um i cu bantukin nu le va zongah pakhat le pakhat Pathian bia ningin va le zong nih va rian simi nupi le dawt bak ding a si. Chungkhar ah thlarau lei ah hruai bak ding a si. Authority a uknak pi pa bik a si ti bantuk men in khin lai lungput men in khan si awk a si ve lo bantukin nupi le zong nih va le kha pek awk simi upatnak pek bak ding a si i cuticun kan ṭuanṭi cio ahcun chungkhar ahcun pahnih kar ah zei kan ti lai i hmuh thiam lonak a um ti lo. Atu i kan ruah lengmang vawlei pi ah hin nu le va kong ah siseh Khrihfabu kong ah siseh hi bantuk hi cung i cuh deuhnak kan ti lai maw pakhat le pakhat toidor khawh lonak a ruang cu phundang chim keimah timi phorhlawtnak le uahnak ruang ah khin a rak si. Cucaah tu ah pa zong nih ṭhum ve seh a rian a simi Pathian bia ning te chungkhar ah thlarau lei ah hruai bak ve seh. Cu ve bantukin nu zong nih Pathian bia ning tein a lungthin ṭhum ve ko seh. Cun Pathian bia ning tein chungkhar ah cawlcang ve seh. Cun ka bia ka van dokternak ah cun nu le pa kan i khah kho bak lo tiah kei cu ka hmuh ko. Khah kho lo ka ti tikah khin pa hi sang deuh nu hniam ka ti duhnak si lo. Tahchunhnak khah kan i rual si ahcun pa le hi nau kan pawiter tuah. Ai khat ko lai ti nan theithiam ko lai. Fa van kan pawi piak u law nau hrin tuah ti ahcun a ngah maw? A ngah bak lo he. A si kho bak lo. Cu ve bantuk vawlei cungah hin tahchunhnak sport hna an chial tikah kha nu le pa boxing i thong tuah. Ngah lai maw? Ai fiang ko cu tei ko lai cu pa nih. So cucaah hin ai khah lo ding hrimhrim in Pathian nih a rak i tinhmi a si caah nu nih nau pawi sehlaw nu nih chungkhar ah nau hrintu dingah le va le dirkamh bawmchantu dingah le cuticun pa le zong nih ṭha tein chungkhar zohkhen dingah cucu kan herhmi a si ko tiah khin keimah nih maw pei ka von chim duhmi si si tampi kai lawm. Tawite ka van chap ve lai i keimah pumpak zong in nuva karlak i ka duh lomi pakhat cu pa nih pa ka si tiin lu bik ka si tiin zei paohpaoh amah nawl in tuah dih i cun amah biakhiahnak in zeizong vialte tawlrel dih he ka duh bak lomi thil pakhat a si i keimah hrimhrim zong nih ka hrial ngaimi thil pakhat a si. E, thil pakhat ka tuah lai paoh ah khin ka darling ka chimh, amah ka theihter, cun amah sinin aw-ang ka ngai, cun amah lei i thapeknak um si ahcun khakha ka tuah. Nain amah lei in thapeknak um lo ah khan cun khua ka ruat. Hihi ka nupi nih a ka duh piak lomi thil a si caah zeidah ka tuah lai timi kha thuk deuh in khua ka ruat. Le Baibal nih pa cem hi lu bik a si a ti ruangah pa nih biakhiah dih ding, pa nih a duh paoh in a hruai ding, pa biakhiahnak paohpaoh hi biapi cem ti kha chim duhnak a si hrim lo. Nu kha pa bawmtu ah serpiak a si caah pa nih vision a chuahpimi, pa nih thil tuah a duhmi kha a nupi nih a bawm lai. Amah nawl in zei thil hmanh a tuah lai lo i a nupi ruahnak a hal lengmang lai i a nupi ruahnak a nupi nih ruahnak a cheuhmi kha ṭha tein khua a ruat lengmang lai. A nu a nu a nupi nih a lung a tlinhpimi kha a tuah lai ralṭha tein a nupi nih a lung a tlinhpi lomi paoh kha cu thuk deuh in khua a ruat lai, thla a cam deuh lai. A zia tuah kai timmi hi thil ṭhalo hlah maw a si? Zia kai kai palh sual ah timi khuaruahnak hi a ngei ṭhan peng lai. E cuticun Bawipa sinah thla a cam nen i nain hi khua ka ruatmi le tuah kai timmi hi ka chungkhar caah a ṭha bak ko lai timi fiang taktak in conviction chunglei i fiannak a ngei ko ahcun a hnu bik i decision a meitu cu amah kha a si ko e. Nain langhter ka duhmi cu a nupi ruahnak cheu kha aa nautak lai lo e. A nupi ruahnak a hal peng lai Le kei zong khakha keimah le ka nupi karlak i kai nunpi bakmi thil pakhat a si. Cun pa hi lu bik kan si van ti tikah nawlngeihnak authority kan ngeih timi lawng khi a va sawh duhmi si loin cu lu bik a sinak nih a sawh duhmi cu a chungkhar a zohkhenh lai. A chungkhar a zohkhentu a si lai pakhatnak. Cun a pahnihnak a chungkhar a cawmtu a si lai. A chungkhar vialte an pawcawmnak kha pa kut ah um lai. Cun a pathumnak ah thlarau lei ṭhanchonak ah siseh, pumsa lei ṭhanchonak zong ah siseh, pa nih hin vision a ngei lai, pa nih kawtung a ngei lai. Le kha vialte kha pa nih a ngeih lai i mah pa nih a ngeihmi chungah khan a nupi nih a va kha tha a pek lai. Khakha pa in lu bik a si e kan ti lengmang kan ti hnawhchan cu a si timi te kha cucu tui zawn tein van chap chih ka van duhmi cu si. Ka thawngṭha chim dingmi mong ka chim dih ve sual ti ka phang le kai sum pah ve. Ka hin Asia Levi nih a van chim i ṭha tuk. Pa a lu kan ti tikah hin keimah ka hmuh ning tan te ah hin cun pa a lu si tikah khin example ṭha innchungkhar nih zeidah cang seh timi kha a hmasa bik ah a kawl la le a zoh la le an nu nih thok hmasa loin a fale nih chim hmasa loin amah kha ai thok la. Tungai a sia Sailo nih van chim bangin kan i pa nih or lei kal duh hnga nu nih ke lei kal duh hnga hasi ko seh GPS kan zoh GPS bang hna a van rawk le ka lei sa ko e tiah nu nih ti hnga pa nih ka lei he sa ko e ti hnga kha a van ruat ve cang lai. Kehlei ka kal ah maw ṭha hnga tiah ruat ko lai le bia khiak ko lai. Pa nih khan kha kehlei tu kal ko ning kan nu na chimi hmaan ko la ti la le kehlei kal la le an nu kha direction thiam deuh lomi va si ruangah khan nu kha i palh seh a vai palh zongah khan pa nih khan eh nangmah chimi ka ngai le ti kha a ti la lo. Pa nih khan a hi kan i palh sual hi teh orhlei tu ah van kal ṭhan u si tiah a chim la. Mah kha a lu sinak palh zongah na bia chimmi ka ngeihpiak le atu cu kan i palh sihmanhsehlaw a ngaitu keimah ka si ruangah khan tiah khan amah tein responsibility a lak lai. Orhlei a kal i a hmaan zongah khan nu kha zohhmanh u hi pa hi kan thiam deuh hi na pa hi nan pa hi santlai deuhmi ka si tiah a fale hmai zongah porhlaw ngai in bia chim lai lo. Ah Bawipa a ṭha le si tiah chim la le dih ko lai. Mah kha hruaitu lubik a sinak kha zeidah si ti si ahcun ngaihthiam hal ding si zongah amah nih ai thawh le ngaihthiam hal lai. Hihi ka fale hna zoh u, hitin dawh nuva karlak ah innchungkhar ah midang cungah hin ngaihthiam i hal dan cu si timi te thil Khrihfa nunphung, Khrihfa nunzia hmuh a duhmi vialte hmuhsak hmasatu a si lai, hmai ah kal lai. Innchungkhar a ṭhat si ahcun Bawipa sunparnak a pek lai. Innchungkhar a ṭhat lo si ahcun keimah a lu ka ṭhat lo ruangah pei si cu tiah sual ngaihchihnak hen Bawipa hmai ah a kun hmasa ding kha pa a lu bik sinak timi kha kan van chim duhmi si. Responsibility a ngei bik a si i Kahin pastor kong zong kan chim pah tawn zongah kan chim pengmi cu hruaitu bik kan si, Khrihfa upa zong hruaimi kan si, Bawipa nih bia a kan ceih te la kan ti bangin pa bik kha bia a ceih te lai Bawipa nih. Bawipa hmai ah ka dir te tikah ka fanu ka fapa hi Bawipa duhning ka cawnpiak maw? Ka nupi hi Pathian duhning ka thianhter maw? Ka ṭhanchoter maw ti pawl ah khan keimah pei bia ka ceih la cu tiah hmai a hnor thluahmah ding le a kal dingmi kha a si timi te kha ka zong van chim ka van duh. I decision pawl zongah khan practical level na kan hal ruangah te kha ka hin tuni ah hodah rawl chuang lai, hodah kheng a ṭawl lai ti pawl zong kha pa nih khan tuah herhmi pawl kha a zoh la le mah kan tuah a ṭha hnga maw tiah a nupi kha bia a ceihpi lai le mah chungah khan atu bang hna kei cu grocery shopping bang hna cu kan nu tlung ka thiam lo cu ani cu grocery a lut le khoika dah ala um dih timi kha a hngalh dih, automatic pakhat a theih dih cang. Kei cu ka van tlau pah ruangah ani cu shopping a tuah khawh dih cang. Mah mah lio ah khan kan nu kha hruaitu a si maw le mah lio ah khan kei kha pa nakin ka ṭum deuh maw ti zong kha van ruah ahcun a si nai sai lo. Amah rawl te kha a tuah ve le a thiammi te ah khan a kan nu na tuahmi a ṭha ko e ti kha ka ti ve mi kha si. Mah bantuk ṭhiamṭhiam cun hmunhma zong kha i pek zia i thiam hau i natein a hi hi cu kan chungkhar kaldan a hmaan deuh lo hi teh tiah pa nih khan a hmuh si ahcun a chim colh ding si le a tuah colh ding si timi te kha pa a lu bik sinak mah pinah nu nih toidor kan ti hmanh ah hin helper bawmtu kan ti hmanh ah hin Thiang Thlarau hi dawh zumtu vialte a kan bawmtu si cu bawmtu kan herh tuk ruangah a si pa pa he kan rak derthawm nu lo cu kan rak derthawm ruangah a si ko amen to that brothers. Amen. Amen. Nan kri ko te kai lawm. Pa he nu lo cu kan rak si khawh ve lo ruangah hin Bawipa nih khan bawmtu a kan pek. Zumtu hna vialte hi Thiang Thlarau lo cun kan si khawh lo ruangah hin Khrihfa nifatin kan nunnak ah Bawipa nih kan herh bikmi bawmtu Thiang Thlarau kha kan pek. Cu ruang zeitik hmanh ah hin pa nih khan nu nangmah lo in ka nupi nangmah lo in ka um kho e nangmah lo zongah cun kan ṭha deuh ko lai ti bantuk chimnak nawl hmanh khi a ngeimi kan si lo i Efesa ngan panga chungah cun nupi dawt thiammi cu mah le mah ai daw thiammi pa an si e tiah khan a kan ti bangin pa a lu kan sinak hi khatilei in ningcang lo in si loin a zeizong vialte ah keimah hi a lu ka si le keimah nih mah hi ka hmuhmi ka tuhmi hi ka nupi ka chimh lai ka fale ka chimh lai zin an ruah ve lai bia kan khiak ṭi lai rian kan phaw hna lai innchungkhar ah timi te kha mah mah deuh kha si ko tiah khan ke cu ka hmuhnak si kai lawm. Te ka van et ve ta lai maw? Bible ca nih zumlotu nakin zumlotu hmanh nakin a ṭha deuh lomi tiah Bible nih timi cu Timote kuat khatnak dal nga cang riatnak ah a innchungkhar zohkhenh kho lomi pa kha a zumlotu nak a ṭha lo deuh e tiah a ti. Cun pa hi nu tanasia van i van chim bantukin pa hi nu lo kan si khawh lonak cu Genesis van kir ṭhan ko sernak khan maw a ni ruknak ni ah Bawipa nih mipa ser i nikhat lawng amah lawng khin a um kho lo. Nikhat te Bawipa nih amah lawng kha um ṭha lo ti caah zanlei ah nu a serpiak. Bawmtu a serpiak maw? Sernak kan kan tuak tikah khin niruknak ni ah mipa le minu Bawipa nih ser hna cu mipa ser hmasa amah lawng um cu ṭha lo ti minu a serpiak cu. Ca nu lo hin pa kan si kho lo timi sia van nih van chimmi te kha ka van a ṭha tuk tiah khan ka van ruah ca khan si. Innchungkhar ah pa hi Tin ka tuak kei cu pa cu vision cast director bantuk vision cast kan si kan nupi le te manager an si. Innchungkhar ah siavan nih siavan se ka siapa te se sia Levi nan van chim bantukin a herhbau mi kha zeidah um ti a zoh lai. A zoh tikah a nupi bia na ruah lai i a nupi aw-an ngeih in khin hihi kan nu kan nu na tuah selaw hi ke nih ka tuah lai timi tuaktan in khan rian in phaw lai tikin kei nih cu ka ruat. Ca cu innchungkhar ah finance na hi kan lai kan pa le tampi hi tangka ka do an mah nih tlaih din duh cu kan pa le an hei ti ta ko hna ning law pa tangka vialte bank account ah joint kan nupi le nupi le min zong a ṭheh duh lomi hna an um cu an ṭheh hna zong ah saving hna zong ah saving hna bantuk an nupi le min an ṭheh duh hna lo anmah kha authority ti an tlaih takhan si ding si lo finance na hi bill kong hna cu kan nupi le nih an tuak ding si tiah kei cu ka ruat pa tu hi protector provider zeitindah innchungkhar tlamtling lai ti kan ruat lai i innchungkhar a herhmi paoh zekainak te hna ṭhadan zei bantuk dah kan cawk lai innsi zei bantuk dah kan thu lai timi innchungkhar tuaktan ahcun pa nak nu hi an thiam deuh latin khi bantuk tuaktan pi thiam kha pa kan rian deuh si timi te kha thazaang pek kan duh hna i tangka hrimhrim cu pa nih tlaih i sum deuh hna si khi ka duh ko kan nupi le kha zalawnnak maw innchung a herhbau mi zekainak te hna cu pa nih thlak ding si lo ke innchungkhar ah ṭhutdan kong te hna cabuai kong hna angki kong te hna hi pa nih kan thlak tuk ding si lo ti kha kei cu keimah hmuh ning si kan nupi le deh an thei deuh a hngal zong an hngal deuh pa nih everything ah khi hruaitu ka si taphun nih khi micromanage maw hruainak ah a ṭha lo bikmi hruainak cu micromanage si cu micromanage timi cu a khoi ka paw va tel dih a khoi ka paw va thlak dih kha micromanage ti ka si. Cacun nupi le zong kha nupi le an ti khawhnak an an timi cung tu ah khan kan nu na tuahmi ṭha tuk rawl na chuanmi ṭha tuk tiah empower pek hna dirhkamh hna thazaang pek hna kha a si awk si. Cu bantuk nupi le zong nih pa kan rianṭuannak ah khan kan tinak khan kan pa nizan i sia nawl te nih a kan cawnpiak bantuk empower pakhat le pakhat kha kan i tuah ding si ti kha hun chim ta ka duh. Thank you. Thank you, brothers. Efesa ngan panga khi lak deuh cu siko. Khrih cu cun pa cun nu cun fale ti kha si le Efesa ngan paruk a hme pali ah khin kan van hmuhmi cu fale hna hi Khrih lei ah an ṭhan khawhnak ding caah cawnpiak hna u nu le pa hna. Mirang holh in khi cun fathers ti kha si nain nu le pa ti zong khin van leh khawh a si ko. Le khi a hlei in father headship role kan ti lai maw? Pa bik khi lu bik a si ko kan timi khi Efesa ngan panga khi a context kan van zoh tikah khin atu nai Sia David nih a chimmi khi ze va kal tiang bank ah khan zei poah ah khan leader vialte a si lai ti si loin thlarau lei hi a chim duh bikmi khi a si ko ti khi kei cun ka hmuh. Efesa a ngan pali bak ah nunthar na ngeihmi kha i hruk cang u law mah Khrih nuncan ziaza ngei u. Cun Efesa panga nak ah thlarau in khat u. Thlarau in khah hnu ah khan innchungkhar cu cun nan i hruai lai i nan i hruainak ding a ruang cu Khrih lei nan ṭhan khawhnak ding caah ti kha a muru a si caah hin. Next topic ah van kal usih ti ka duhmi cu pa bik hi thlarau lei ah thlarau in innchungkhar hruaitu bik kan si lomi hi zeitluk in dah ṭih a nun? Zei pawl hi dah khi a ṭih a nunnak si? Zeitindah thlarau lei in kan i hliphlau kho deuh lai? Pa pawl ca khan mu. A ruang cu atu lio ah Khrihfabu kip kan kal tikah thlacam deuhmi kan nu le an si. Fale ca i thlarau sernak ngei deuhmi nu le an si. The Grace Ministry tha kan pekmi hi 90% nutung an si. Atu zong hi kan nu le deuh nih nan zoh lai ti kan ruah i cucaah cun thangpi in nan phone khan phun ulaw nan vale nih an theih khawh ve nak ding caah TV zong khan phun tuah ulaw nan vale nih an theih khawh ve nak ding caah hin zeitluk in dah egalitarian nu zong nih hruai khawh si ko timi hi thlarau lei in ṭih a rak nun. A ruang cu ṭih a nun lo ah khan cun Bible nih khan a kan cawnpiak hnga lo i Bible nih cun pa bik kha innchungkhar thlarau lei ah hruaitu bik nan si awk si a van kan ti tikah hin pa nih hin kan chambau ko maw Laimi hi mu le kan chambau tikah zeitluk in dah ṭih a nun kha kong he pehtlai in pa bik nih zeitindah innchungkhar thlarau lei a ṭhi hruai lai timi kha van ceih hna usih. Kan ṭhit an kan ṭhit hruai lo ruangah hin a ṭih a nunnak zong kha van chim hna usih law. Keimah ka van thawk ko lai mu. Ram kip vawlei cung zoh tikah cozah ṭha nih ram ṭhanchoter, cozah ṭha lo ahcun ram a hrawh. Cun company maw organization zongah hruaitu ṭha nih company ṭhanchoter, boss ṭha nih company ṭhanchoter, Khrihfabu zongah hruaitu ṭha, chungkhar zongah cu ṭhiam si. Pa hruaitu ṭha bik nih hin a rian a ṭuan ahcun chungkhar a damter. Sile ṭihnunnak ding ka von langhter lai. Keimah pumpak experience zong ka von hrawm pah lai. Pathian dawtnak ka theih hlan le Pathian dawtnak ka theih hnu ah kanmah nuva kar ah siseh, ka fale cungah siseh, maw ka fa cung zongah Pathian dawtnak kan theih lo ahhin thlarau lei ah zeihmanh kan thei ti lo, kan mit a caw tikah keimah timi lungthin he khan nupi le cungah lungsaunak zong um ti lo, dawt zia zong kan thiam lo. Cun kan duh ningin an um lo ahhin nupi le hi kan nek chinchin khi lungthiang tein tati khan ahcun voikhat man kan nu hi ka rak nam bal ko. Khi bia kan i el ruangah maw tihin kut va thlak i va buak si lo i an nam in ka rak nam bal kai chir bak ko. So ka chim duhmi cu khati nu le va kan i si tikah ka fapa a rak ṭap tuk. Ka nu ka pa hrintu ka nu ka pa an thi cang nain an nun lio ah khi ka theih ka ti lai cu ka tlangval ka chuak ai ka nu nih tangkua a thi ta ka pa nih mali ka rat lai kum 2004 a thi ta i an i sik caan ah hin zeitluk in dah a fa le din kan i nuamh lo ning chungkhar ah a nuam tuk lo hell rampi bantuk in a si i kan lungthin chungah hma ah a cang kan lung a dam ti lo. Cu tikah khin atu Laimi tampi zong ka von zoh ah hin kanmah zong mino khem tete kan tuahpiak tikah fale thlarau lei ah biatak tein karhlan khawh lo i a dam lomi le a rawkmi hna va dawi ṭhan tikah chungkhar ah pa bik nih thlarau lei a karhlan lo deuhmi khi an tam. Cu lakah cheukhat pa le bang cu an karhlan lo pin ah zu hna an ding, biakinn zongah khin pum lo zongah a poi lo ti phun in an um i chungkhar ah buainak an chuahter i an fale nih an pale cungah ngaihthiam lonak le lungfahnak an nei i chungkhar ah buai lengmangmi a hmuhmi fale cu khai a nu pa ti ko seh a zia kha an cawng pah cu khi mit in an hmuh lengmang tikah siang an kainak ah le hawikomhnak ah khin a pa bantuk in khan tlawmpal cu a lawh pah ko. Zeitinah tiah cun a pa nih nupi le zei rel lo caah mu Pathian ṭih lomi khai lungput nunzia kha an na ken pah cang. Cu nak man in ṭihnung deuhmi cu pa bik nih chungkhar a hruai lo Pathian lei a hruai lo caah khin an daithlam lawlaw i donghnak ahcun vawlei sianginn an kai ruangah Pathian a um lo ti tiang in khin sianginn i cawnpiakmi kha influence an lak cang chungkhar ah. Fale nih Pathian bia chungkhar in pale hruainak tak um ti lo tikah theihnak a tlawm cang tikah vawlei bia tu kha an lungthin ah hmunhma a lak ruangah a donghnak ahcun Pathian a um lo ti tiang in khin an pom ve cang cheukhat fale biaknak an kaltak cang. Cucaah chungkhar ah pa le Pathian lei hruai lomi cu ṭihnung taktakmi biafang dang le a tawi cemcem ahcun mah hrinmi mah thisen mah fa bak ah hertlakter bantuk in a si. Cucaah khin zeitinah kan pale nih kan tuah khawh ti si ahcun number one i nautat lo tein khamh a fiang lo i Bawipa dawtnak theih lomi pa si ahcun pakhatnak ah Bawipa dawtnak theih khawh dingin khamhnak patak te co ding i nautat lo tein khin kal hlan awk a si. Lungthiang tein Pathian sinah thlacam seh, cawnpiaktu hna sinah, pastor le hna sinah khan hal seh. Cun pahnihnak ah chungkhar ah zeitin in dah ka fale hi Pathian le thlarau le ka hruai khawh lai timi kan hngalh lo a si ahcun pa dirhmun in maw a hngalhmi hna sinah hal hna seh. Kha saya le hna Bible pemmi hna zeitindah ka kal hlan deuh ah hin ka innchungkhar ka fale ka hruai khawh deuh lai timi khi hal hna seh law cun an theihmi lam kha a donghnak ahcun thathut lo tein khin hruai hna seh timi te khi keimah nih cun ka vun ruat khawh piakmi kha a si. Cucaah i nautat hlah, sining i thupi hlah. A theihngalmi hna sinah a pemmi hna sinah hal seh. A theihmi lam kha thathut lo tein cawlcangpi seh. Thlacam ningcang, Bible study tuah ningcang, ṭhithruai ningcang, cuti teimak tein a zuam i a kal hlanpi si ahcun a rau lai lo. Vei le khatpi chungkhar ai thleng lo hmanh ah kum khat hnu kum khat an kar hlan ahcun chungkhar vanram an hmu ko lai ti cucu keimah nih ka hmuh khawhmi si. Tampi ka lawm. Kei nih tlawi tein ka van peh ve lai i ramkip kan phaknak le Khrihfabu tampi kan phak tikah hin a van fiang ngaimi kan van hmuhmi cu kan mino chungah hin pa le nakin kan far le nungak pawl hi Pathian zong a duh deuhmi an si. Khrihfabu zongah bochan deuh an si. Tam deuh Khrihfabu i Sunday school teacher pawl cu 80% nu an si. Mino upa zong 60% nu an si. A zeilei poah in hin tlangval pawl hi khi thlarau lei khin mu an kan tei ngai i khikhi innchungkhur khar pa bik nih thlarau lei in an kan hruai lomi theipar si ko rua ti ka ruah. Tlangval pawl nih kan pa le keneh kan zul i akasa lei ah kan tlau, geng lei ah kan tlau, nomhnak ah khan kan tlau. Cu lio ahcun kan far le nungak pawl cu Pathian le biatak tein an rak ṭhan tikah khan annih vial thlarau lei ah hi an si cang. Tlangval pawl kha le thlarau lei hi can kan van si tikah anmah nih va an ngeih tikah cu thlarau in a khatmi nungak pawl nih va an van ngeih tikah hin anmah nih khan thlarau lei khan hruai ding a hau ding dirhmun khin an van dir ṭhan le cu te cu a theipar kan van hmuhmi cu si. Le keimah nih ka hin kan pale hna zong fakpi in thazaang pek an duhmi hna cu kei hna cu kum khat lawng nupi ka ṭhit rih i ka pa dirhmun te khin ka van hmuhmi panga te point panga te innchungkhar caah thlarau lei hruaitu kan si khawhnak ding caah hin pakhatnak Bawipa he a fekmi hawikomhnak a ngeimi pa cu kan si bak hau. Innchungkhar khar anmah an um lo karlak ah khaan tein Bawipa he ai hawikommi kan si hi thazaang pek kan duh hna. A pahnihnak ah chungkhar pumhnak a hruaimi innchungkhar thlacam ṭinak ah hruaitu pa bik kan si hau. A pathumnak ah Khrihfabu ah karhlangpi mi innchungkhar khar bak kha Khrihfabu ah pumhpi lawng si loin kan i pumpe lai. Na thiamnak kha Khrihfabu ah thazaang chuah kha nang piano na thiam kha cawng deuh Khrihfabu tiang Khrihfabu nih hman awk tlak tiang in i zuam tiin Khrihfabu ah ai pumpemi pa an si lai. Cun a palinak ah a nuncan ziaza a nuncan ziaza hi thlarau theitlai kha midang a innpa le Khrihfabu member nih an hmuh hlan ah a nupi le a fale nih an hmuh bak awk si. Dawtnak, toidornak, mah le mah i tei khawhnak, gentleness, lawmhnak kha vialte thlarau theitlai pakua kha a nunnak ah hin Khrih innchungkhar ah hin kan van hmuh awk si i cun a donghnak bik ah a panganak ah cun a nupi a dawt lai le kha kha cu khe theih cia si ko le a fapa kha fapa ngeih si ahcun a fapa ca bak ah role model lawng si loin the best friend bak a si awk si. A fapa kha ṭhithruai bak lai, a kehlei kut bak in a tlaih lai i a zeilei paoh in a fapa ca hin hero a si ding hi ka duh ngaingai. Tampi kan fale hi tlangval pawl ka zoh hna tikah an pale nakin an hawile sinah khi an cawng deuh le an hawile pawl le zumtu ṭha an si fawn lo tikah cun an tlaunak lam si i tlangval tampi ka sinah thlacam an rat tikah hin mitthli tlak buin an chimmi cu usai lo tuni tiang ka pa nih hin kan dawt tuk, ka pa bak nih I am so proud of you, khan na tuahsermi kan lawmh tuk, sianginn ah teinak ka hmu, lente kai cahnak ah teinak ka hmu nain ka pa nih tuni tiang bak kan lawmhpi e a ka ti lo ruang hin ka lungthin a fak tuk, ka pa ca hin I am not enough, ka pa ca cun ka niam tuk, a lung ka tong bal lo tiin khi depression khi cu a hei pin deuh lai nain lungthin damlonak ngeimi a ngaihchiami tlangval hi an tam ngaingai i hi cu cah cun cu panga te cu kan pale hna a har tukmi zong a si lo, kan innchungkhar damnak ding caah cun kan tuah bak ding a si. Bawipa he hawikomh nun a ngeimi, innchungkhar pumhnak a hruaimi, Khrihfabu ah innchungkhar a ṭhi hruaimi, a nuncan ziaza in thlarau theitlai kha midang hlan ah a fale cung le nupi cungah a langhtermi le a fapa caah khan the best role model a si ding hi a fapa bia ai ruahmi caan hmangṭimi kan si ding hi kan thazaang van pek kan duhmi hna cu a si i. Pale nih innchungkhar Pathian bia loin Pathian bia in hruai lo le innchungkhar ṭuanvo pa bik a simi nih a ṭuanvo a ṭuan lo tikah zeitluk in dah ṭihnun ti si ahcun a pakhatnak ah thong a tlami zakhat chungah 90% hi statistic an tuah tikah single parents rami an si ti si. Nu lawng an nu si. Keimah zong Bawipa dawtnak thawngin Indiana pastor hi kum nga nak hrawng ka ṭuan si cang i full time in ka ṭuan hlan zongah thongtlami juvenile in ka kal tawn i kan nau le tete meithal aa kapmi tete si hna seh, cun innchungkhar ah inn a khaan ah mah te um i midang zong a chawn duh lomi fale si hna seh, ka zoh lengmang hna tikah ka hmuh khawhmi cu pakhatnak single parents, a nu lawng an nu si silole a pa lawng an pa si caah cu bantuk cu an ton. A pahnihnak, a pa zu din ruangah le a pa nih rian a ṭuan tuk, a fale a chawn ti hna lo ruangah a chuakmi si tiah keimah nih ka life rim ka experience mi thil a si, ka tonmi thil a si. Pakhat cu ka ngaih zong chia tukmi cu khi ka zoh i a cah zong ka cah lomi pakhat cu a fapa bak nih a nu a velh i a nu a velhmi a fak tuk i a nu emergency sizung kalpi hau. Keimah pumpak bak in ka kalpi. Ka ngaihchiat ko ning a ruah khi ka lungthin nih khin ka nu khi ka mitthlam ah ka sui, ka nu ka kut cungah ka nu hi biachia hmanh ka ta ngam lo. Ba tluk hin ka nu khi ka upat. Zeiruang dah cu pa nih cun a nu a ti ngam ti si cun a pa nih a rak forh, a rak forh cu a rak si. Na nu rak vel, na nu ruangah hin innchungkhar buai ti ti. A pa bak nih a nu rak forh, a fapa rak forh, a fa a nupi vel ding ah. Ka life i ka experience mi thil si tikah ka hin pa le zong thazaang pek kan duhmi hna cu innchungkhar holh lo na um kha ngol cang. Holh na fale an palhmi kha na palh tiah khan chimh hrim khan rian si. Phungtluk bia chungah fiang te kan hmuh. Pa sin pa hi pa cu respect kan duh. Na fapa nih respect manner a ngeih lo cu pa le kan ruang bak a si ko. Na fapa nih mi upat a thiam lo cu pa le cung a si. Nu le sinin hin comfort timi le love and caring timi ra i pa sinin respect and honor timi ra cu. Mah caah Fapa simi nih nupi le hna tiang a velhmi cu pa le daithlan ruang rak si ti kha ka tonmi thil hrim kha kan pa le thazaang pek kan duh hna. Innchungkhar in dai tein um tikah na fanu na fapa hna nih thil ṭhalo an tuah tikah na zoh sawh ko hna ahcun an luan. Zeihmanh nan rel ti lai lo nangmah kha. Dai ti um hlah. Thlacamnak hruai hna, an palhnak kha na palh tiah chimh hrim hna tiah thazaang pek kan duh hna. Zeitluk dah ṭihnun timi ka van ka tonmi ka van chimmi lai maw? Fanu hna nih nu le hna nih an pa le te pa nih fanu le hna an zoh sawh hna tikah fanu le hna ka van ngeih tikah an vai le te nek hna ka ton rihmi si. Nupi ka hmuh khawhmi kan Lai community chungah nupi tampi nih an vale zei a rel lomi hna khi ka zoh hna tikah an pale hrim kha zei an rak rel an rak rel lo hna caah a si. Pale role model ti a rak powerful mu a ngannak hi zeitluk in a lian ngan ti si ahcun dai tein um ruang na fale na chim rim lo ruang hna le na fale na hruai lo ruang hna ah khan anmah na fale te van va ngei tik nupi an va ṭhi tik nangmah bantuk an si ṭhan i a let in an zual deuh ti kha nan i fian ding thazaang pek kan duh hna. Ca cun pale nih na fa chim ngaih lo sin na fapa zu din sin nangmah bak nih la law cawnpiak chim hrim dai te um hlah tiah kan kan lai pa dai te um hlah tikah ka hun chim duhnak cu kan kan pale te nan dai tuk rian nan tuan so nan mah te nan um nan ni na khan tiah cu ruang khan nan fale te khan an um ve mi si. Ca cun thu sawh ti hlah. Rian rong kha ṭuan sawh ti hlah. Na rian na ṭuan lio ah zeitindah ka fale ka hruai hna le timi kong ruat in na ṭin tikah practice. Cun culawng si loin na phone le computer he Facebook ah khan zoh na caan hmang ti hlah. Na hawile te he hang out na kan huam tuk lai pa hi fishing va kal maw hawile te barbecue va tuah kan ni Indiana cu zarhpini pum ti loin William William Bridge kan ti la keimah zong cu ka huam ngai ka cu va kal cu nai kan ngol hau ma kha kan va kal sio kan thla chunni tlak kan mah ti kan um kho kan fale te tu zong zong ka chim ti la Sunday school kan drop off hna le kan mah tu William Bridge kan kal cu ngaihchiat ko si ning cu ruangah a theipar na fa kha biakinn zong va chia ko nangmah na phak ve si lo ahcun aa thlen mai mam lai lo Zeicah ka pa hmanh pha lu an ti ṭhan lai. Cun pa Roma ro biapitnak maw nang nangmah nih na pumpek lo ruang na ṭuanvo na ṭuan lo ruang hin na fanu nih va ngeih tikah a va upat ti lai lo. Na fapa nih upat tikah a nupi a daw thiam ti lai lo. A fale cawnpiak thiam ti hna lo ti kha ṭih a nunnak te ka tonmi chung thazaang pek an duh hna. Kei zong tlawmpal te van chap ka van duh e. Kan chungkhar he zeiti pawum ko seh, va thi ko seh ti kan duh si ahcun pa cem kha zeihmanh lo, zeihmanh tuah lo te khan vum law, thadam tein vum law, rian te ṭuan, inn te van ṭin, it ei, rian te va kal ṭhan, khatte lawnglawng kha tuah law, chungkhar cu automatic in a thi ko lai. Cun chungkhar he i nuam u si ti pa le pawl nih kan duh si si ahcun kan kawl a herhmi cu phaisa si. Kei he family kong ka chim ah hin a ngandammi chungkhar le ai nuammi chungkhar he pahnih in ka ṭhen i ai nuammi chungkhar cu vawlei cung family vialte nih ser khawh a si. Ai nuammi chungkhar an tam tuk vawlei cungah. Phaisa ruangah an i nuam. Phaisa um paoh ahcun i nuam si ko. Le cucaah ai nuammi chungkhar ser na duh ahcun phaisa tampi chuahpi khawh i zuam law na fa a duhmi paohpaoh kha cawkpiak na nupi a duhmi paoh cawkpiak vacation va kal va i nuam u law ai nuammi chungkhar cu phaisa thawng in nan ser ko lai. Nain a ngandammi chungkhar cu phaisa in ser awk a ṭha ti lo. A ngandammi chungkhar cu ṭhu sawsawh, it sawsawh, rian va kal sawsawh in ser awk a ṭha ti lo. A ngandammi chungkhar cu Pathian thawng lawnglawng in ser khawh a si. Cucaah a ngandammi chungkhar kan ser khawh nakding caah cun pa cem nih a kawl a hau cangmi cu phaisa si ti loin Pathian a si hau cang. Keimah pumpak zong in tete khan ka duhmi cu nupi ka ngei kum khat hrawng a van si hnu in pasal ṭha ka si ko rua tin kai ruat cuahmah lio le cun pa cem dirhmun in ka dir kho ko tin kaa ruat cuahmah lio ah khin Zeitluk in dah machambau a tlamtling lomi, a derthawmmi ka si khi kai hngalh ngaingai. Culawng si loin hmailei ah Pathian bawmhnak loin cun pa ṭha ka si kho lai lo ti khi kai thei tuk. A ruang cu ka chungah Adam ci um peng caah hin zeiti can paoh ah sualnak ah a tlu kho bakmi ka si. Cucaah cun ka chungkhar ka ṭhithruainak ah Pathian bawmhnak ka herh tuk. Pathian fimnak ka herh tuk caah pa ṭha, va ṭha si khawhnak ding caah tlang cungah ka kai i Bawipa hmai ah ka kun i Bawipa pasal ṭha si ka duh i pa ṭha si ka duh ka zaangfah ko. Na sin a rami fimnak ka herh tuk tiin Pathian ka fuh i cu Pathian ka fuhmi cu keimah kha keimah le keimah kai theih tuk ruangah ka hruai kho lai lo, ka si kho lai lo ti kai hmuh tuk ruangah khan Pathian ka fuhmi hi si. Thawngṭha chimtu pakhat pa nih a chimmi ka uar ngaimi cu nungak tlamval hi nungak tlamval kan si lio ahcun Satan nih angki i phoih angki i phoih tiin a kan tuforh e te. Cun nupi pasal kan van si hnu ah hin cun angki i hruk tiin a kan tuforh ṭhan e te. Langhter ka duhmi cu zeitluk in dah mederthawm kan si. Cucaah cun pale vialte thazaang pek kan duhmi hna cu pa cem si rian hi a har tuk i nangmah na thazaang in na si kho hrim lai lo. Zeitluk hmanh in ca rel ko, knowledge zong ngei ko, PhD zong hmanh khi va si law, minung fimthiamnak in pa cem si he a ngah lo. Pa cem kan si khawh ding caah Pathian bawmhnak kan herh. Cucaah cun na fuhmi hi Pathian si hram seh. Tunai e family hardship order kong kan chimmi ah Khrih lu cem a si. Cun hnu ah pa nih a zulh kan timi khi pa nih ahodah ai zohchun lai? Khrih ai zohchun peng lai. Pa nih hin Khrih a fuh zungzal lai. Pa nih Khrih hmai ah toi ai dor peng lai. Pa nih Khrih hmai ah a kun peng lai. Cuticun pa nih Khrih a fuh lengmang tikah pa sinak kha a tlin thluahmah, a tlin thluahmah. Cucaah cun pale vialte kan herh bik cemmi hi Khrih a si. Khrih va fuh lengmang law Khrih fimnak na ngeih ahcun pa cem dirhmun he na dir ko lai timi te kha cucu forfairnak bantuk zong in van tenh ta ka van duh ve mi si. Ṭha tuk. Ka hin a kan zohtu zong comment tete nan van ṭialmi kan van hmuh i kan i lawm ngai. Kha bantukin nan ruahnak le nan hmuhning te kha van ṭial ko law. Kannih zong hi The Grace Ministry hruaitu zong hi innchungkhar khar pa bik kan si le kanmah ko hi a chambau bik kan si lai chambau bik bik kan si i atu ten kan chim tik zongah hin kanmah kha kan ṭha deuh ruang si loin kanmah zong hi kan i zuam kan i zuam cuahmah ko dakaw kan i palh kan ko bu te hin Bawipa zaangfahnak thawngin le Bawipa nih a kan ngaihthiamnak thawng tein hin kan i palh mi tu kha thong i thlakter loin kan nun hlun tu kha thong i thlakter loin nun remnak ah kan hman cio ve kannih zong hi kan i zuam cuahmah ve ko. Cucaah cun kan siali vai nih a chim bantukin Thiang Thlarau bawmhnak hal tein i zuam ko hna usih. A ruang cu kanmah lawng hi kan nunnak ah kanmah lawng kha theitlai a thi effect a tuahtu si lo. Kanmah kan decision le kan tuahsermi le kan biachim hi kanmah lawng a kan ṭhih lo, kan nupi kan fale lawng a ṭhih lo. Kan innchungkhar nih hin Khrihfabu a damter i Khrihfabu nih miphun a damter bantukin pa bik dirhmun na dir hi Khrihfabu ca zongah member ṭha na sinak Khrihfabu rian pakhat zong si miphun rian pakhat zong a si ti te kha hika hin kei zong nih van chap ka duh ve. Kan chambau dih ko. Chambau bikmi kanmah hmanh kan si lai. Cucaah cun kan chambaunak tu ah Thlarau Thianghlim sin tu in ṭhawnnak hal hna usih. Cun Bawipa nih a kan ngaihthiamnak te tu kha i tlaih hna usih law a kan ngaihthiamnak zong cu i palh peng ding in a kan ngaithiam lo i nun remh ding in sual ti lo ding in a kan ngaihthiammi te kha tlai ko hna usih. Hi kan sia David nih a chimmi te kha kei zong ka thawng chimnak ah tampi ka chim te lai i ai chawnhbiakmi innchungkhar kan si khawhnak ding caah hin ka zong in thazaang pa bik kha pek kan in duh ko hna. Hi a si ahcun atu cu nuva he pehtlaimi pehtlaihnak kha cu van lantak cang ko usih law nu le le nu le pa le le fa le karlak te hin kan innchungkhar khar cio ah ho paoh hi kan cawng cuahmah ko. A ruang cu Kan nu le kan pa le Laitlang ṭhangmi nan si. US ah fa nan ngei hna. US system aa dang. Kanmah US kan rak ṭhannak le atu US a ṭhangmi mino pawl hi an lamhmi vawlei aa dang tuk cang. Annih cu technology chan ah a ṭhangmi an si tikah hin COVID hnu ah ṭhangmi an si tikah kan lamhmi vawlei ha dang tuk cang tikah hin kan i bawmh cio hna a hau i le a theimi no zong nih kan chim lai a theimi zong nih rak kan chim u law i bawm hna usih law le tu ten he tu ka van chimmi he pehtlai in Laimi kan innchungkhur khar hi Satan nih a kan hrawhnak tete Satan nih a kan teinak tete um le le cu he pehtlai in ah hika zawn te cu Satan nih hin a kan tei biknak a si ko rua kan innchungkhar khar hi Satan nih a kan hrawh biknak cu hi te hi a si ko rua ti hi Laimi zapi zaran in kan hmuhmi cio kha van chim tuah hna usih law le cucun cu he nan chimmi pehtlai in ah nan chimmi a ṭha tukmi hna a si ahcun thuk deuh zong in kha kong kha kan van chim ko hna lai mu kan siavan maw sianual te nih van thok u law kan innchungkhur khar cio hi Satan nih zeiti set in dah a kan hrawh biknak si ti kha van kan chim tuah. Aw, ke siseh cia cun nan van i kian i keimah tu ka chim ko lai maw? Tu hi nu le pa le le fale kar i pehtlaihnak le chungkhar damnak lei ca deuh ah khan a si caah nuva ca zong a si nu le pa le fale ca zong si nu le pa ca chim ahcun a biapi ngaimi ka hmuhmi cu cawn hi a si tu i kan chimmi vialte zasia TV nih chimmi siseh cawn hi a rak biapi ngai pale nih zeitindah nupi le cung le fale cungah ṭhithruai ning salai timi Pathian bia ning cawn a herh bak nupi le zong nupi le dirhmun in zeitindah ka innchungkhar ka damter lai i ka vapa upa ka pek lai timi theihhngalhnak caah cawn a herh bak. Cun nu le pa nih fale kha zeitindah kan ṭhithruai kan cawnpiak lai timi cawn a herh bak. Laimi cu cawn kan huam lo ngai. Pakhatnak Pathian sin in fimnak hal khawh a si siah Levi chim bantukin cun pahnihnak cu Bible relnak in cawn khawh a si. Cun thawngṭha chimtu hna sin in cawn khawh a si. Cun atu chan cu online chan a si caah online zong in cawn khawh a si. Cun thlarau mi fa hna nih an ṭialmi cauk ṭhaṭha pawl relnak in cawn khawh a si. Mah ca cawn thathut hrimhrim lo ding ka van chim duh si le kei nih cun point pali in nu le pa nih fale nan cawnpiaknak lamdang a um lo ka ruah lengmang i vawlei pumpuluk pi ah a fim tukmi America ram timi zong hi fale an cawnpiak ning ah lam pali lawng um atu ka chim lai dingmi ah a va tla te lai. So number one cu hmurka in cawnpiak si fale. Nan hmurka in cutin khatin tiah nan fiang ko lai bia in cawnpiak a si. Pakhatnak cun pahnihnak cawnpiak cu tuahpinak in cawnpiak a si. Siasai lo zong tampi thawngṭha chimnak ah a van langhter tawn ko. Kha ka fa thla va cam ti kha si loin thlacampi kha a si. Ka fa Bible va rel ti kha chim si loin Bible relpi kha a si. A thlacam le a Bible relpi lawng si loin kanmah nu le pa hrimhrim nih kan tuahpi a hau. Biakinn lei ah kan kalpi a hau. Cun nu le va kar ah fale hmai ah zohchun awk tlak in le upatnak in cuticun tuahpinak in khan cawnpiak a si. Atu siang zong ah cutite cu an tuahpi cu sia sia mah le nih catial thiam lomi pen man tlaih thiam lomi ngakchia kha hiti tein tlaih ning salai tiah an tuahpi. Cucaah number one bia in cawnpiak, number two tuahpinak in cawnpiak, cun number three tu cu zohchunh awk tlak nun in cawnpiak kha a si. Kanmah nih kan duhmi ka fapa hi hi bantuk ka fanu hi hi bantuk nunzia ngeih seh timi kha nun in cawnpiak kha a si. Kei zong thazaang ah thawngṭha chim ka si. Ka chim hnga dingmi ai tel pahmi cu nu le pa nih fale hi va ṭha nupi ṭha ngei seh ti an duh piak hna. E ka fapa nih nupi ṭha te nupi fel te ngeih seh, ka fanu nih va ṭha te ngeih seh ti an duh piak nain Lainu Laipa tampi an von tlolh ka hmuhmi cu a fanu kha nupi ṭha si dingah a cawnpiak lo, a fapa kha va ṭha si ding tu ah a cawnpiak lo. Mah le fa tu cu nupi ṭha va ṭha ngeihter an duh na an fale tu kha cu va ṭha nupi ṭha si ding tu ah khin an i zuam lo cu. Le cucaah khan Kanmah nu le pa hrimhrim nih kan fale hmai ah nupi ṭha pasal ṭha cu hihi a si timi nun in khan cawnpiak ding a si fale kha. Cucaah pathumnak ka chim cang. One, hmur le ka in cawnpiak. Two, tuahpinak in cawnpiak. Three, na duhmi nunzia ngeihmi kha zohchunhawk tlak in nangmah kha nun tuah kalhlan hmasa nak in cawnpiak. A donghnak bik palinak tu cu dantatnak in cawnpiak a si. Sianginn bia ka hmang si ahcun chim an ngai lo ahcun yes chimhrinnak in dantatnak ka van ti tikah khin punishment si ka chim duhnak cu voi si. Kha class chungah chim an ngai lo tikah ground kan ti lai maw lenga va chuak mini hlei nga va dir ti bantuk dantatnak in cawnpiak si. Na fapa na fanu kha na chim lengmang i an ngai lo cucaah kha ka fa voi tampi kan chimh voi tampi kan tuahpi nain na ngai lo caah khoi na phone kha zarkhat chung na zoh ti lai lo aw silole nikhat chung na tawng lai lo a ruang cu ka chimmi na ngai lo caah tiah khan khi kutthlak riangmang in dantat kha ka chim duhmi si loin a phunphun in dantat khawh a si nain hi dantatnak in cawnpiaktu kha cu khi a donghnak bik i the last option thil dang vialte na tuahpi hnu i a ngah hlei lo hnu lawng i kha va hmang awk ah khin ka von chim duhmi si. Cucaah hi phun li leng in cun lamdang cawnpiak ning ka hmuh lo. Hi phun li chung in phun khat khat kha an hmang i an cawnpiak tawn. Mah ruangah nu le pa hna cuticun nan fale cu nan cawnpiak i nan kalhlanpi a si ahcun nangmah hrimhrim zohchunh awk tlak in na kalhlan i nangmah hrimhrim na kalpi i na tuahpi i Pathian bia le bia ṭha, bia thlum, bia nem, bia dawtnak bia in na cawnpiak lengmang ahcun a rau lai lo. Nannih chungkhar, chungkhar vanram a dammi chungkhar nan hmuh lai timi te ka hngalh tawkmi kan van i hrawmmi si tampi ka lawm. Ṭha tuk kei zong tlawmpal te van peh ka duhmi cu chungkhar a kan hrawh bik rua tiin ka ruahmi cu Pathian nih a kan pekmi kanmah le kan rian cio kan ṭuan lomi le kanmah le kan rian cio le kan hmunhma cio ah kan um lomi hi chungkhar a kan hrawh bik rua tiin ka ruah i ka hmuh i pa nih pa cem a sinak a dirhmun kha a tlolh i cu a dirhmun ah a dir ti lo i cun nu zong nu a sinak a dirhmun le a rian kha a van tlawh cang ahcun automatic in fale nih fa an sinak ding an rian an dirhmun kha an tlolh ve. Cutikah chungkhar ah i hmuh thiam lonak, chungkhar ah i siknak, i ṭhuatnak dirhmun khi kan phan i Culawng si loin cuticun nu cem pa cem nih Pathian nih a kan khinhmi kan rian cio te kan van ṭuan ti lo ah khan cun kan fale kha automatic in nu le pa le kan lu cungah an kai. Cuticun fale nih a kan uk. Cu fale nih zei nawlngeihnak in dah nu le pa le lu cungah an kai ti si ahcun ram thumnak democracy ram chung i kan umnak nawlngeihnak a pumpak zalonnak na fa na velh lai lo na fa na tuk lai lo kum 18 a tlin cang ahcun upa a si cang timi human rights nih khan mah nawlngeihnak kha an i lak i nu le pa le lu cungah an kai i hihi keimah ka right a si ka kum a tling cang zia tihin na ka ti zia ka phone na ka chuh piak timi mah acozah nih a kalpimi authority kha an i lak i nu le pa le khan an uk cang hna. Cutikah chungkhar kha i cawnpiak awk a ṭha ti lo. Cuticun nupi zong nih Pathian a van ṭihzah lo tikah cu vawlei cung chan tiluan nih a kalpimi idea kha ai lak ve i nu ka si ka tuah kho ve ka ti kho ve phaisa ka hmu ve ka paycheck a si ve ka cungah na kut na thlak kho lo zeiti hmanh in na ka ti kho lo timi lungput kha a van um ve cang tikah chungkhar kha buainak lawnglawng a tang cang. Cucaah cun chungkhar kan rawh biknak cu mah Pathian nih a kan chiahnak hmunhma zawnte kha kan thei lo i mah hmunhma zawnte ah kan rian kan tlinh lomi bak hi kan piatana a ngan bik ngaingai hi a si. Pa nih pa cem a dirhmun te a rian te kha tlolh lo tein a tuah tikah nu zong nih nu a sinak a rian te kha a dirhmun te kha a dirpi tikah a tuah tikah cun nih cun automatic in a fale hna kha control a tuah cang hna. Fale cungah nawlngeihnak authority kha automatic in fale cungah a dominate a tuah cang hna, a uk cang hna. Cu tikah chungkhar kha dawh le ningcang tein kar a hlang kho cang i cucaah cun nu le pa u le nau le vialte TV hi piatana nga ngai a si lo. Cun fale i chim i cawnpiak timi zong khi kan piatana a va si ko na bu a hrampi a ra si lo i kan hrampi cu Pathian bia kan theih lomi le Pathian nih a kan pekmi kan position kan rian hmunhma te kan theih lomi le kan ṭuan lomi hi kan piatana a hram bik chungkhar ah buainak a chuahpi cemtu chungkhar a kan hrawh cemtu a si timi te kha keimah nih van langhter ka van duhmi cu si. Thank you. Thank you. Ka van et pe ta la aw. Cun kan live song nan van zoh, zohmi nan van tam chin thlum ah Australia Australia lei bang hna an van i ṭhang pah cang rua ka te. Zingka pariat pakua hrawng sale a kan zohmi nan i lak cungah kan i lawm. Atu hi Dallas in TGM biaruahnak kan neihmi si i ka hin kan kan tlangtar zong live in la kan zoh cio la zumhnak kan nei i chungkhar vanram kong hi a si. I kei nih pakhat te ka hmuh keimah thinlung kai hmuhmi si nulepa nan thinlung cio ah sakola ti ka zumhnak zong ka neih ruangah khan tu hi ka van chim ve lai i kan buainak kan piatana ngan bik cu Pathian na theih phat theih lo phat ah mu tu kha cu thlarau kan herhnak kong le zindah chungkhar kan tuat la ti kan chimmi zong si i thlarau na neih phat theih lo phat lo zongah Laimi nu le pa caan tampi ka hmuh i observe ka tuah i ka hmuhmi cu zeidah si ti si ahcun fale he caan hman ah hin kan i nuam lo. Fale he caan hman khi kan duh lo. Fale he caan hman ding ti zong khi a biapi ti zong kan ruat lo. Mah keimah thinlung ka hmuhmi si. Voikhat cu ka fanu ka dong. Ka fanu ka dong le ka don pah ah khan zanlei ah voi tampi volleyball cu kai celh bal lo i volleyball celh dingmi game kha um. Le ka fanu ka don pah cu mai ka ruahmi cu volleyball zin ah ka vai celh te la le ka vai nuam la timi ka ruat le ka fanu cu ka va don ko. I mah bak ah Thiang Thlarau nih ka thinlung ah rian a van ṭuan i bia ka chimmi cu zohhmanh hi game celh dawh volleyball game celh dawh na fanu hen caan hman i na fanu hmuhnak no nai ngeih deuh cu ti kha Thiang Thlarau nih mah hmun ah khan a ka cawnpiak colh. Volleyball game celh dingmi dawh mah plan na neihmi hi dawh na fanu va hmuh ding le na fanu han caan hman ding nakin na vai ngeih deuhmi dawh si hi ti kha Bawipa nih a ka cawnpiak bak ah khan kai fiang ngaimi cu nifatin te kan nunnak ah hin kan fale hen ṭhut to ṭi ding ah khin kan i nuam hna lo. Hai fiang tein chim ko seh mah khi kan chim ruang khin fa nan daw lo kan ti ah le online pawl khan kan fale kan daw cio ko nan ti men ah tin na fa na dawt ahcun zeitluk dah caan na hmanpi. Rawl pek lawng ka chim lo, TV va piah piak lawng ka chim lo, iPad pek lawng ka chim lo. Zeitluk dah nifatin te na fanu pawng na ṭhut i bia na ruah. Caan te bak he ka pe bak la le ka fanu pawng atu cu ṭhut caan si keimah phone ka tong lai lo amah hmai ka ṭhu lai le a zohmi TV ka zohpi ve lai le ai celhmi lente ai celhmi zong hi zeidah si tiah ka hal ve la tiah zeitik ah dah biakhiahnak kan nei i ka fa bak hin caan ka hmang la timi hi zeitik ah dah bia kan khiah tawn timi hi kaan hal kan duh hna. Kum khat kum hnih kum thum an si baby an si lio ah khan cun a kan herh tuk tikah zeiti awk ṭha kan umpi peng hna kan zoh peng hna. Natein kum li kum nga hnu ah khan cun an khiuh tuk ti lo cu aw zeitluk fa khiuh mi zong kha kum li kum nga kum ruk hrawng an van si ah khan cun amah tein tlong hna seh kan ti. Khoika dah kan hmuh cem ti si ahcun Christmas si zongah Thanksgiving si zongah kum thar si zongah mah vialte zeidah kan tuah nuva le chungkhar pawl kan i tong hna le kan nih kan khek hna le fale cu va kal ko hna seh kan ti. Le cheukhat cu zeidah nan tuah iPad kan pek hna. Khrihfabu zongah minung pakhat nih iPad a pek cangah khan cun kan fale cio khan ra le phone a kan hal cio. Tikah kanmah zong kan buai dih. Tikhan kan um tawn. Le kan fale cu amah tlong tlong ko hna seh kan ti le zeitik hmanh ah hin family gathering kan ti tawn men ah khin kan fale zong ra ve hna seh. Zeidah an tuah zeidah an um timi zong zoh ve hna timi khi lungput hrim kan nei tawn lo. Chungkhar zong kan i ton caan zongah Khrihfabu kan i ton caan zongah kan fale caan pek caan si lo i kanmah caan si ti hrawng kan um i mah zong ka hmuh. Le nifatin te hi hal kan duhmi hna cu na fa cungah nai nuam maw timi hal kan duh hna. Nu zong nan si ko la, pa zong nan si ko la. Rawl na pek ruangah kan chim duhmi si lo. Amah caah tidin na pek ruangah kan chim duhmi si lo. Na fa cungah nai lawm maw? Na fa cungah nai nuam maw? Mah te kha biapi ngai atu ah hin method le thi tuah usih ti kan chim len natein na thinlung tak ah hin hi hi ka fa bak hi Bawipa thluachuah si le keimah nih ka hrin khawhmi le keimah nih ka tuah khawhmi a si lo hi ka fa cungah kai lawm bak ko timi lungput na neih ahcun Pa ṭha, nupi ṭha na si ko la, nu ṭha na si ko la. Sihmanhsehlaw minung tampi cu kan fale cungah kan thinlung khi um lo. Zeidah kan ei te la, zeidah kan din te la, hoinak kan ton te la, cu pinah kan fale te kan hmai ah kan chiah an um ko bu ah mi he phone kan i chawn tuk, trin kan zoh tuk. Kha vialte nih zeidang khi si lo. Kan fale atu ka van chim zong ah phun dang ruat lo in te extreme tuk mi ka lo sual lai. Na fale bak han caan hman peng ka tinak kha si lo. Biakhiak hna u law nazi pahnih bak hi cu ka fa pawng ka um la. Nazi pahnih bak hi cu ka fa a chim duhmi hi ka umpi la. Van ruat u law ho nih dah kanmah cio zong vuk ti an biaruah colh cu a har tuk cu. Caan van hman ṭi deuh ah khan cun bia a ruah khawh ngah cang. Caan van hman ṭi deuh ah khan cun thinlung kha a nem deuh le bia zong kha i chawnh khawh ngah cang. Natein atu cu rawl einak caan zong kan pe ti hna lo. Rawl ei ṭinak zong chungkhar ah kan nei ti hna lo. Anmah ca bak ah tiah timhtuahnak zong kan nei lo in kanmah duhmi tu ah kan kalpi peng hna le nulepa atu biaruahnak voikhat ah kan neimi Laimi kan sual cemmi ah khan Sia Levi nih chim rua te barbecue ei kan duh tuk kan ti kho awk lo maw? Barbecue ei duh tuk mi chungkhar mi sifak kan sala ti kha kan chimmi zong ai tel i kan kanmah plan vialte khi kanmah ca a si dih. Kan fale ca tak ah hin caan pek bak in plan kan suaimi a tlawm chin thlum-ah makha an ṭhan tikah cun kan fale nih tlaihchannak an nei ti lo. Kan fale te nih nulepa sinah caan pek i hman zong kha an duh ve ti lo. Tungai van chim ko si law gangster an lut le a nu a pa a vua hna ti kan chimmi vialte a dang zeihmanh si bak lo mu. Kan rak tuh ciami atu ah kan zunmi si. A luan ciami kum 15 kan tuhmi kha atu kum 15 an si ah kan zun cumah mi si. A luan ciami kum 20 ah kan rak fim lo ve lo ruangah kan rak theih ve lo ruang kan rak tuh ciami kha kum 20 hnu ah atu kan zunmi hna hi nulepa hna a tlai rih lo dakaw. Bawipa nih a kan zaangfah i a kan hmuhter cumah ruangah hin atu ni te bak ah hin na fanu na fapa caan pe ko. Upa pi an si zongah ngakchia an si zongah caan pe law hal kan duh ṭhanmi hna cu na fa cungah nai lawm tak maw? A pawng te um hi teh nai nuam maw? Va hrin sawsawh le rawl va pek sawsawh le a sianginn ca va take care sawh loin a pawng um teh nangmah lila nai nuam maw ti te hi van hal ka van duh hna i a cheukhat nu le pa cu fale te hnahnok menmen ah kan ruah cang hna cu Bawipa thluachuah timi kan philh le mah nih hin cun hika USA nau a that cumah mi hna hin zeidah kan i dannak khi um hnga? Mah bantuk lungput an neih ruangah dawh nau thah zong zeihmanh poi lo an ruah cang cu. Mah khi tikhan a kal cumah mi si ruangah nu le pa hna na fa cungah i lawm ko. Na fa cungah na thinlung he bunh ve ko. Bawipa thluachuah an si. Bawipa tel loin kan ngah khomi ro an si lo. Bawipa ro an si le a kan hlanh chungmi kan kut tangah an chiahmi si ruangah khan daw ko hna u sih. An cung zong i lawm ko hna u sih. An cungah kan lawm timi zong kha langhter zungzal ko hna u sih timi te kha van chim ka van duh i caan pe hna u sih ti kha ka hen van chim van chap chih ka van duh kai lawm. Ka van bet ta ve la. E si a Laimi nu le pa kan chanbau rua te ka ruahmi cu thlarau lei compassion kan ti lengmang mi khi a si rua dah ka ruah. I mi ka van chim hlan te ah Suhsi dawr a ngeimi le theidawr a cawmi cun ar inn ti bantuk kha nan sual nan palh ti kha ka chim duhnak a si lo ti kha zeidang hlan te van chim ta ka van duh. I Laimi cu kan sining ka ho paoh kan i thei viar ko hna i ahohmanh hi a fim hlei le khuaruat kho cawnpiak a thiam hlei khun nu le pa ahohmanh kan um lo ti kha zeidang hlan te van chim ka van duh. Hika zawn te van point out ka duhmi cu Laimi nu le pa nih kan fa kan nau le te hi Pathian dawtnak thei hna seh ti aho paoh nih kan duh dih. I pastor te nih kan in len hna tikah thlacam nan cah hmasat pengmi the first topic a si fawn. I a ṭha tukmi si. I asanatin makha kan thinlung ah a um tak rua lo dah ka ruah. I cucu zeiruang dah si ti si ahcun i Laimi cu a tlangpi huap in zei kan ti la kan fa kan nau le te kan i cawmnak mino thlarau lei kan ṭhanchonak hi biakinn hi si. I biakinn a si biak kan Laimi tinak hmanh khin kan nih Khrihfa mi hna ti ko si law zumtu ṭha Pathian dawtnak kan theihnak le zumtu in zultu ṭha kan i sersiamnak hmunhma hi biakinn a si. Cacun Laimi nu le pa cheukhat tampi cu velo ah kan fa kan naute kan dawt Pathian dawtnak thei hna seh ṭhangcho hna seh zumtu in zultu ṭha si hna seh ti hi kan duh ko nain ar dawr ar inn te kan van cawk ah maw suhsi dawr te kan van cawk ah maw thei dawr te kan van cawk ah maw makha a phaisa timi kan van tuak cang ah khan cun khi biakinn a um lonak hmunhma va kal kha poi ah kan ruat lo. I ka chim duhmi cu vawlei vawlei hi caan tawite lawngah a ummi kan si ko natein hi vawlei kan um chungah hin kan fa kan naute zeitindah zumtu in zultu ṭha kan sersiam hna lai timi hi nu le pa kan thinlung ah hin a um rua lo dah ka ruah. Hi caan tawite kan nun chungah hin zeitluk in dah phaisa kan khon la rum kan i tim rua dah ka ruah. I rum tim kha a sual ka ti bak lo. I ka chim duhmi cu kan fa kan nau le phaisa timi kan ruah cang ahcun kan fa kan nau le ti zawn i thlarau zawn ruahnak compassion kan ti lengmang mi hi kan thlau ko lo hlah maw ti hi nu le pa an sining ka dah lengmang tikah ka hmuh khawh ngaimi cu a si. I pahnihnak cu ka hin kan sia te nih vei zeimawzat an van chim cangmi role modelship kan timi hi nu le pa kan chan bau ngai te ka ruah. I a ting ka chim lai nu le pa nih ahohmanh nih kan fa kan nau te hi zuding hna seh drug tawng hna seh ti hi ahohmanh nih kan duhmi a si lo. I asinatein nu le pa nih kan fa kan nau le te kha zu ding hlah u, drug tawng hlah u, kuak zu hlah u, phunphun kan chimh kan cawnpiak ko hna nain kanmah nu le pa nih hin zudin kan i ṭhin lo, drug thongh kan i thim lo, kuak zuk kan i ṭhin lo. Chim duhmi cu kan tonghmi hi drug a si kan fian lo ruang maw si hnga ti i voi tampi ka ruah ngaimi cu a si. Zu kan dinmi te hna, kuak kan zukmi te hna, vape kan zukmi te hna, cun kunyak kan khaimi te hna, kunpawng kan khaimi sadah te hna khi vialte ritnak si a um khi drug timi effective vei zeikate a ngeimi si um khi kan fiang tawn lo dah ka ruah. Ca cun kan fa kan naute khi drug tawng hlah u kan ti tikah khin zeidah na chim duhnak hi a si ti an fiang kho lo. Zeiruang dah an fian lo ti si nangmah lila nu le pa lila nih hin kan ṭhinh duh lo caah a si. Kan tongh peng caah a si. Na tongh pengmi na fale te tawng hlah na ti tikah hin na chim duhnak hi an fiang kho lo. Ca cun kan chim ding ti bakin nu le pa zong nih hin zul hna u selaw tuah hna u selaw kan fa kan naute zakhat chungah 90% cu kan ṭhithruai khawh hrimhrim hna lai dah ka ruah. Cheukhat nu le pa cu velo ah kan fa kan naute thong a tlami te hna alcoholic ai chuahmi te hna khi ṭha tein an background kan hei dawi hna a si si ahcun a hrampi taktak cu nu le pa zu dingmi te hna an rak si. Nu le pa kha bantuk lei a darukmi tampi Laimi chung nu le pa chungin kan rak si caah hin hite hi Laimi nu le pa kan chanbaunak si ko lo hme maw ti kha keimah nih ka hmuh khawh tawk te van chim ka duhmi cu si. Pakhat te ka van chap ve lai maw? Ka hawile nih an van chimmi ka ṭha tuk. Online kan ngaimi zong nan cung kan i lawm tuk comment nan van kan pek lengmang i biahalnak tete zong nan ngeih si cun van ṭial u law van leh khawh zong kan i zuam hna lai i. Pakhat kan theih a hau ti ka ruahmi cu chan kan i dannak ti hi generation gap kan ti lengmang mi Laitlang in a ṭhangmi kan pa le Laitlang a chuak Laitlang ah khuasami Malay le in rami ka a ṭhangmi cun ka Malay ah a chuakmi ka hi silole ka a chuakmi a ṭhangmi tu lio generation Z Gen Z kan ti lengmang mi hna 1997 in 2000 tiang a chuakmi maw cun 2000 in a cunglei pawl hi generation alpha ti khin ti hna i technology chan bak ah a chuakmi hi hna chan hi atu lio ah high school a kaimi college a kaimi kan har bikmi hna ka si. I tanai siangno te le siavan in van chim bantuk khan high school a kaimi hi minung panga pathum nih vape an tong ti si. Cun middle school a kaimi khi minung panga pahnih nih an tong ti hna ka si. Gen Z pawl hi atu lio ah kannih pawl hi millennials kan si 1995 a tanglei pawl hi millennials kan si le kanmah chan hi US ah 80 million kan um ti si. Vawlei cungah the most contribute a tuahmi chan hi millennials kan si ti si. Sport lei ah technology lei ah fimnak lei ah a lamkip in the most selfish generation hi Gen Z an si ti si. Gen Z pawl kha nan dihlak nan si ka tinak si ka maw statistic nih Pew Research le a dangdang research pawl nih an van tuahmi si. Hika Gen Z pawl hi kan chim lengmang bantukin mi chawnhbiak zong a thiam lo bikmi generation an si. Na dam maw ti zong ah oh, thei lo. Zei na tuah? Oh, I don't know. Na pawṭam maw? I don't know. Timi kha maw ka chan pawl kan si. Cu tikah nu le pa hna nih mah kan fale Gen Z pawl hna kha Laitlang lei bantuk in kan cawnpiak hna ti cun a work lai lo. Kan chim lengmang mi kha maw. Kan nau te nih an huat ngaingaimi kan ka brother te zong an chimmi. Tahchun Laitlang lei ahcun kan fale te kha pakhat le pakhat kan tahchunh hna tikah thazaang laknak an ruat. Kanmah zong kha maw thazaang kan la. A ka ahcun ka fa ziah nang hi A lawng na B lawng na hmuh anih fa kha A hmu kha ei ti hrawng. Ziah kei cu kum 15 ka si lio kheng ka ṭawl thiam dih cang, inn zong ka thianh dih cang. Ziah nang kheng na ṭawl thiam lo ei ti hrawng. Chan i dannak gap te kha kan vun theihpiak thiam hna kha biapi ngai rua ti ka ruah. Cun individualism timi nih ka Gen Z ca tei tuk hna tikah privacy timi freedom timi kha an duh ngaingai. Cu tikah nu le pa nih kan fale te space pek caan cun vun lak ṭhan caan hi ti bantuk khi theihthiam ngai kha biapi. Inn inn an sak tik atu lio modern inn pawl an sak tikah an chimmi cu coka le living room khi an pehter cang. A hlan lio cu an rak than an rak ṭhon an rak ṭhen tawn. Zeicah ti si ahcun nu le te nih rawl an chuan pa an fale cu cawnpiak zok khan kho hna seh ti kha architect pawl architect pawl in ruah. E ka hei chim duhmi cu atu chan hi technology chan kan fale hna ke zeitluk in dah Gen Z pawl an lungfah fawi ti si ahcun Facebook an pho i an post i like hna an hmu lo tik an lungfak cu an duh tluk in maw hi ti bantuk zeitluk in dah influence an fawi ti si ahcun hla pakhat an ngeihmi nih an ruahnak hi an thinlung lak khawh hna minthang pawl an zohmi hna na khen an nawl na cawn an cawn colh thawngpang kha information an thei tuk technology ruangah khan cucaah nu le pa a simi nih tuchan Gen Z kan fale pawl hna kha an dirhmun te kha van theihpiak thiam a hau cun language barrier holh kha na laklawh tuk holh kong an buai tuk lai holh le ṭha ṭhi an thiam lo cheukhat cu cu tikah nu le pa le ka fale kha kan hla ngai holh kong maw kan fale lai holh kan chim hna tik an fiang dih lo Mara holh le kanmah zong kha kan vun ti kho tuk lo khi bantuk kha a si tikah nu le pa nih zeitindah cu bantuk situation zeidah zeitindah kan um lai ti kha a biapi ngai. Kan tunmi siava nih chimmi chim bantuk khan kan tuh cangmi kan zunmi ka si atu lio ahcun nu le pa hna rak zawmi thazaang pek kan duhmi hna cu na fa cungah na lungdong hlah te ka thazaang pek kan duh. Ka ngaihchia ngaimi cu ka ṭang ka nu le nih an ka kuh i an fa kong a ṭapmi tete hi an um le ka ngaihchia ngai ka tuarpi ngai hna. Korin cakuat chungah Paul nih a timi cu keimah nih thlaici cu ka tuh Apollo nih ti a toih a khoter cu Bawipa a si ti. Cu tikah the best parenting khi a um kho lo ti kha thazaang pek an duh hna. Na fa zeitluk cawnpiak na thiam zong ah khan aa thleng lo kho men. Zeicahtiah Bawipa nih nangmah kha thlacam deuh seh, i pumpe deuh seh ti aan duh ca zong si kho men. Thlaici na tuhmi kha na lungdong hlah, a kho caan Bawipa nih a phakter te ko lai. Thlaici tu tu, ti tu toih. Tuni ka cawnpiakmi kha tuni aa thlen lo, thaizing aa thleng lo ti kha ruat duh hlah. Bawipa nih a caan zat tikah a theipar a zun, an zunter te ko lai. Nu le pa tampi cu camping sia sai lo nih crusade tuah hna seh, sia Levi nih crusade tuah hna seh, piangthar hna seh ti kan duh piak tuk hna. Kan lung khi Bawipa nih a caan zat tikah khan a theipar an zunter te ko hna. Cucaah online rak cawmi nu le pa hna ka kan chim tik kan thiam bik kan tinak si lo. Thazaang pek an duh pek an duhmi hna cu Pathian bia in na fale thlaici tu i zuam, nawn ṭha te pek a zuam, ti toih Bawipa nih a caan zat tikah a khoter te ko lai. Cun na fale kong ah maw lungre thei tuk um lai ce, ngaihchia tuk maw lungdong tuk um lai ce, mithli tlak in an ca tu thla cam piak hna law Bawipa nih a caan zat tikah cun Bawipa nih khuaruahhar in a hman te ko hna. Kanmah zong hi keimah ka hawile cu ka thei tuk lo. Kei zong ka no lio ah khin gangster bantuk rak um ve mi ka si cu. Hrokhrawl ngai khi ka si. Ka lak ka rak le ngai. Thli te biak in khin mi fel bantuk um i hnu le khin hrokhrawl ngai mi ka si. Sihmanhsehlaw Bawipa nih ka nu le ka pa an thlacamnak kha a hnu ahcun a leh hna i keimah zong Bawipa nih a rianṭuantu hna kha ka hun cang ṭhan ko. Cacun nu le pa hna nan tha chia hlah u, i zuam u. Kanmah hna zong nih thla kan nan campiak hna, TTM zong nih thla kan nan campiak hna. Nu le pa hna nan tha chia hlah u tete kha thazaang pek kan duh hna. Thank you brother. Atu hi Australia nan thawk ka te sura kan view he alat hnih bak na van kai le TGM he kan dihlak in Australia thial hau men lai. Kan i lawm tuk tha nan kan pek mi cungah. Atu he kan van dih ter hnga maw kan ti nain atu he a kan zohtu zong nan van ṭhahnem ngai i tlawmpal minute 10 15 hrawng kan van soh lai le pali tiang si ko nain keimah pumpak in tawi tein ka van chim duh ve mi cu atu innchungkhar khar hi Satan nih a kan hrawh biknak cu kan thinhunnak kan i ṭhingh khawh lo hi si ko rua ti ka ruah. Pa bik a thinhun tikah kut le ke in kan zuang, chim lo ding kan chim. Nu bik zong thinhun tikah chim lo ding kan chim. Fale tiang zong kan thinhunnak kha ni kan tlakter lo tikah cun a thaizing kan van i ken ṭhan tikah khin ngaihthiamnak hi kan bau tuk caah hin a si. Cucaah cun ka hin nu le pa hna u le nau hna kan dihlak in innchungkhar khar a damtertu cu ngaihthiamnak hi si ko. Sia David nih a chimmi lungsaunak hi si ko le kan thinhun lio te ah khan Pathian sin a rami gentleness nunnemnak te kha thlarau in theitlainak kha Thiang Thlarau ṭhawnnak hal bu tein Thiang Thlarau ṭhawnnak sawm bu tein ngeih khawh kan i zuam hna usih law ngaihthiamnak le lungsaunak te hi Bawipa sinin hal ko hna usih ti te kha kei nih cun tawi tein van chim ding law a donghnak lei ah van kal usih law atu tlangval le nungak pawl caah nupi pasal ngeih a cu cangmi zong an um lai hmailei zong ah ai timi an um lai i zeitindah an i timhlamh lai? Zei bantuk nupi, zei bantuk pasal, phundang chim si ahcun youth caah hmailei marriage kong ah khan advice i pe tuah hna usih law kan nau le tlangval pawl, kan nau le nungak pawl, a cheukhat cu kan nau le hmanh an si men lai lo, kan u le tlangval pawl, kan u le nungak zong thazaang marriage kongah, nupi ṭhit kongah. Atu hi nupi na nei le na lor deuh cang hi. Hi bantuk cu siavan le thiam phun si te. Ka hin kan nu le kan pa le zong nih kan fale nupi kong pasal kongah thazaang a pe cangmi zong nan um lai i nan fale nih an kan zoh khawh ve nak ding ca zongah va share ve tuah hna u law tlangval le nungak caah hmailei marriage advice ma dating advice thuk deuh kau deuh thuk pin cu kan van lut kho lai lo le ka khat ka hnih te kha van i chim tuah hna usih. Ka le khe kan thok hna lai mu. Advice te kan i chim cio tuah hna lai. Okay. Advice marriage ah hin ka chim peng mi cu na nu na pa nih an duh piak mi nungak tlangval kha duh ve ko ti kha ka van chim ka van duh. Nungak tlangval tampi cu an uar hmasa hnu ah khan nu le pa chimh kan hmang tawn. Mah kha ka tlangval lio ah cun kan rak tuah ve mi si ko ee. Natein a rak ṭha lo ngai tiah ka ruah. A donghnak ah ka nu le pa nih a kan duh piak lo ah khan cun thinlung kha ai dang ve cang le biaruah khawh lonak le thinhunnak le khibuainak le i ṭhen bang hna hau ee ti pawl kha a tam tuk cang tikah khan a hram thawk tein ka nu ka pa, na nu na pa khatlei ahcun nu le pa rian bak si mu, hi bantuk nu hi bantuk pa hi kan in duh piak ti kha chim ve hna seh. Na an in chim lo sual zongah a nungak tlangval neih ka cu ka za ve cang ka ti si si ahcun ka nu ka pa zei bantuk nungak zei bantuk tlangval dah la ka duh piak timi te hi upatnak te hen hal u si law zeitluk in dah ai dawh hnga timi te hi ka ma chim ka van duh i na nu na pa nih hna an tlakmi minung an si si ahcun an in ṭanpi lai, Bawipa sinah thluachuah an in halpi lai, Bawipa hmai ah an in dirpi lai i mah chungkhar ṭha a sinak dingah khan an in bawmh ve lai timi te kha ka va chim ka van duh. Le cu ruangah cun nulepa kha hal ta hmasa u timi te kha pakhatnak ah, pahnihnak ah nai ah khan online bang hna ka zoh tawn le ho dak nih dak bia an chimmi ah khan siavan nih miphun dang uar zong a poi lo e a kan ti ko e ti bantuk kha biahalnak um sual rua ka ti. Ka chimmi le ka cawnpiakmi sabak lo. Kei cu ka kalnak kip ah ka chim pengmi cu mah miphun te i uar hi ṭha bik. Laimi kan tlawm tuk. Tingthum maw tinga tinga sarua tiah ka ruah i vawlei cungah hin ka ti hna cu kan Khrihfabu zong ka hal hna, kan mino pawl zong khem ka kalnak zong ka hal hna. Laimi hi vawlei cungah hin atu a nung liomi minung pei zah dah kan um, kanmah Chinmi tiah ka ti hna. Minung tampi nih an thei lo. Kai palh lo si ahcun, kai palh sual ahcun online zongah correct rak kan tuah u law tinga te kan um. Tinga. 1 million kan um ko lai. Laitlang ah khin Laitlang states ah tinga an um. Okay. Laitlang states ting um le ramdang ummi vialte Malay um 1 million hrawng kan si lai. 1 million te a tlawm chiamchiam ko lo maw? 1 million cu Texas tiah hmanh cu kan sang ha lo cu te. Kan tlawm tuk tikah hin kanmah chan kan nau le te chan hrim ah hin Lai holh Lai nunphun a nunnak ding ah cun kanmah Laimi te hi i kawl ko hna u si timi te kha ka zong ah hin van chim ka van duh i Bawipa ṭha ka hin kan far le zong a ṭhami tampi nupi caah a ṭhami tampi an um pa le zong Pathian duhmi tete tampi zong van chuak ve ko hna ruangah hin Laimi te hi i thim ko hna u sih. Lai holh si zongah kanmah Lairam a memi te hi ṭhanchonak ding ah tuah hna u sih law a ruang cu mah ti kan tuah lo ah hin cun kanmah chan ah hin Lairam timi zong hi vawlei nih an thei ti lai lo. Lai miphun ti zong hi vawlei nih an thei te lai lo. Mah cu ruangah cun ka ti cu ka ti tawnmi cu don't follow your heart, tell your heart what to follow te. Na thinlung duhmi paoh va zul hlah, na thinlung tu kha zeidah na tuah la timi tu kha na thinlung kha cawnpiak tiah ka ti hna. Mah hi minung cu si ko cu te, kan ṭhut to deuhmi minung paoh kha kan uar ko hna cu. Atu hi keimah zong kha Korea deuh ah khan ka rak Korea Khrihfabu deuh ah ka rak i pe tawn le Korea nungak ka rak uar pah ve ko cu. Amah zong nih an rak uar ve ko. Okay. Le mah te khan a kal ko, Mirang deuh sinah ka rak um le Mirang deuh sinah khan te khan a rak kal ko. Mah ti si ruangah khan Lainu, Laipa te ka duh la ka ti si ah khan cun Laimi Khrihfabu kan i tel hau, Laimi community zong ah khan kan i pek hau. Kan i neih niam deuh mi poah ah kan thinlung kha a kal peng ko. A cheukhat cu ah ziah Laipa ka duh kho bak kho lo e an ti. Lainu zong ka duh bak kho lo e, kei cu ka thinlung hrim ah Lainu Laipa ka duh kho bak lo an ti le ho hen dah nu caan tam deuh na hman tiah ka van hal hna tawn ah khan kei cu miphun dang deuh sinah ka um, pumhnak zong ka phan tawn lo, mino sin zong kai pe tawn lo ti kha an chim tawn mi kha si ruangah khan kanmah miphun pawng te um hna usih law kan holh zong hi tlaihchan hna usih law kan nunphung te zong veng hna usih law ti te kha ka chim ka van duhmi advice siseh. Mah cu nulepa zeidah na duh timi kha nulepa hi hal ta hna usih. Silo i hnupi ah van hal kha cu a tlai tuk cang. Mi sin bang hna i theih ahcun nulepa thinlung a fak tuk cang. Ah nizan ah khan mah nih a kan ti le tlangval na nei maw a va ti van a hal ah khan cun kha ca i sik bak khan cang ko. Mah ruang khan ama hram thok te khan nulepa hna he bia hal ta hna usih. Pahnihnak ah kanmah Lainu Laipa te he Laipa za Lainu za an tam chin thlum a ko. Bawipa nih thluachuah a kan pek. Mah hna zong kha kawl thlum hna usih law kanmah nunphung kanmah ram te he kan ko hna usih te kha thazaang tawite van pek ka duhmi si. Kai lawm. Sian Nawl te nih zan a thong chim in cun Lai pa te na si ahcun Lai nu te, Lai pa si cun Lai pa te na kawl lai lo timi, pa te si cun pa te, nu te si nu te na kawl lai lo ti si ko kha. Nawl te van peh kun. Siseh, ka hin keimah pumpak hin nupi pasal kan ngeih tikah hiti hi kan theih a ṭha rua tiah ka ruahmi cu minung hi ahohmanh a tlingmi kan um lo. Cacun nungak le tlangval kan i uar tikah hin kha na uarmi pa, kha na uarmi nu kha na cun nuva si dingin nan i hammi nu kha nai ruah ning a si ti la lo timi kha van chim ka van duh. I a ruang cu kan i uar lio ah hin zakhat chungah 30% lawng kan i thei. Mu kan personality inn chungah kan fel maw fel kha atu hi cu show a si. Khi kan kan hmuhmi a tlawm tuk. Ca cun nu le va nan van si te tikah cun kha vialte kha a lang dih te lai. A personal a ruahnak a lung a fel rawl chumh a thiam le thiam lo tiang kha nu le va nan si hnu ahcun a fiang te lai. Ca cun kha bantuk nai ruah ning loin a si te tikah khan na rak lau lai lo a si ning tin cohlan khawh kha nai zuam la ti kha pakhatnak ah van chim ka van duh. I pahnihnak cu a hlei in pa pawl caan a si. I pa hi nu hi kan umṭi tikah hin a hlei in kan nupi te hi kan umṭi tikah humbleness kan herh kan i toidor hrimhrim a hau. I a ruang cu nu cu a herh lo tuk an thin a hang te lai. Nai ruah lo ning tuk simple te bia na chimmi zong kha an i kuaih te lai. Ca cun kha bantuk zawn ah khan pa kha ngaihthiam a hal hmasami si kha kan i zuam lai. Pa kha nu a thin a han tikah a chawn hmasami si kha kan i zuam lai. Zei zeiti paoh pa hi mi hmasa si kha kan i zuam zungzal lai. Tina ka ti ve ko ama nih ka ti awk si ti kha na thinlung cun na ruah ko lai na khan ngaihthiam khawh nai zuam nangmah nih tuah hmasa kha nai zuam lai. A ruang cu nu cu an tuah lai lo a fiang ko. Ca cun na ning hah lengmang si si ahcun makha khi zei kan ti la ni a lan lengmang ko lai zeihmanh ai phisin la lo. Ca cun pa hi toidor hrimhrim kan hau. Nu a palh zongah ka palh ko ti kha khi nai fah sak la lo. Nanmah pahnih nan i dawtnak ding a si si ah khan cun sacrifice kha a poi lo ti kha ruahnak cheu kan duh hna. Ka lawm. Ṭha tuk ah. A keimah nih ruahnak cheu ka duhmi cu hauci paoh minung hna nih hi kan nau le pawl zong nupi an nei hlan ah ti siavan kan thlaca an thlacam cah bikmi cu siapa nupi ṭha kan hmuh nakhnga va ṭha kan hmuh nakhnga ti kha hauci paoh duh kha si ko. A hmaan ko e, theihthiam si. Sile tunai nu le pa ca i ka chimh bantuk in ruahnak cheuh ka duhmi cu nupi ṭha ka hmuh nakhnga tiah thla camcahnak hmanh in ka nupi dingah va ṭha ka si khawh nakhnga ti tu khi thlacam hmasa deuh sehlaw a hmaan deuh lai. Cun na nupi ca tlangval na si ahcun pasal ṭha va ṭha si dingah nai zuam hmasa hau. Cun na pasal caah nupi ṭha si ding in nungak pawl nih nan i zuam hmasa a hau cu. Cutin si ahcun nupi ṭha va ṭha na duh ahcun nangmah zong a ṭhami na si hmasa a hau i a ṭhami si na duh ahcun a hmaanmi hmunhma ah na rat a hau ve. Tahchunhnak night club ah hin nupi ṭha na hmu lai lo. Bar sai ah hin va ṭha na tong bal lai lo. Kha bantuk minung lawng te si lai. Kha bantuk hmunhma na kal ahcun nangmah bantuk in a ṭha lomi kha na co lai le a donghnak ah nai chir ṭhan te ko lai. TGM conference ah hin ṭha bik ko rua he nupi pasal kawl ding ahcun. Yeah. Cucaah cucaah thlarau nu thlarau pa thlarau nungak thlarau pasal ka ti lai ma thlarau le maw kali na duh ahcun TGM conference na ra ko. Thiang Thlarau zong na hmuh lai, na co lai, khamnak zong na co lai, biatak zong na hmuh lai. Cun nungak tlangval hna nih va ṭha nupi ṭha zong na hmuh lai. Vai chim duhmi cu nangmah hrimhrim Pathian lei ah kal hlan hmasa law, Pathian lei na kal hlan ahcun Pathian lei a kal hlanmi kha na co ve lai ka ti duhnak kha a si. Cun pahnihnak ah nungak tlangval lio ah a hlei in i uar lio ah i ṭhut um hlan ahcun ka nau le pawl zong an van chim kho men i nu le pa sualnak simi i ṭi lo bak ding zong ah khin tunai ah comment zong a ṭialmi ka von hmuh i a rak biapi ngai. Zeicahtiah cun Sianol te nih chim bantuk in minung hi kan ṭhit um hlan i kan zia hi 80% hrawng i ṭhit um hnu zongah khin kan si ṭhiamṭhiam rih a tam u cu ka point cu ṭhit um hlan i nan ihṭi ahcun a hleice in nungak hna ka far le ca chim ka von duh bia a si. Ṭhit um hlan i an in ihpi khawh ahcun nan von i ṭhit um hnu zongah khin khai na vapa kha tlawmpal nan um ṭi lai le kum hnih maw kum thum maw kum li maw fa hna pakhat pahnih na von nei ahcun na cungah an bor lai khi boring te lai i khai nungak tlangval lio i a lungput bantuk in cuticun nu dang kha ihpi dingin a lamkip in khan ai fuih tuk lai kan von ti duhnak. Cucaah na man na value kha na tumter lai lo. Mah ruangah na tlangval pa nih o na nungak nu nih ṭhit um hlan i ihpi na an i tim si ahcun na ka dawt tak ahcun wait until we get married ti ko. Acu si lo an force lengmang si ahcun kan chimh lai nangmah an dawtmi a si lo. He just want to get pleasure using your body ka ti lai ma na taksa pum hmang in nuamhnak a duh sawh men ruangah khin diriamnak a duh ruang men ah khin ihpi an duh caan na ca nupi ṭha si bal lo kha bantuk muning cu na ca va ṭha zong si bal lo. Cucaah na ka daw taktak ahcun a thianghlimi ṭhitumnak ngei ding tu ah ṭhitum tiang in hngak ko usih tiah khan ti ko. Aw silole na rak palh sual cang si ahcun tu hnu hmailei ah zeiti hmanh ah khin Pathian min hmuh ah na sualnak i ngaihchih law ṭhitum hlan chung nu le pa sualnak tuah lo ding zongah ruahnak cheu kan duh hna. Na ngaihchih bak lai lo thianghlim te na umnak nih hin cutin na ṭhitum hnu ah khin nan pahnih kar ah a sang bikmi diriamnak value te kha nan pahnih kar ah khan nan lunghmui veve lai ti kha mino hna caah ca ka von duhmi cu a si. A dang cu anmah nih an chim cang caah khin ka von nol chap lem ti lo. Cute cu keimah nih khin ka von hrawm duhnak si ka lo. Ka unau hna nih an van chimmi ṭha tuk e. Pathum te ka van chap ve lai. Nu nih pa kan kawl tikah a tungtai, a muisam na kawl lai lo. Pa zong nu na kawl tikah a tungtai, a muisam, a pumrua zoh lo ding si number one mu. Bible cathiang hrimhrim ah phungtliuk bai do sum tum da khonak ah mui cu a ziam kho, pumrua zong ziam kho sihmanhsehlaw Bawipa a ṭihmi nu cu upat awk a si, thangṭhat awk a si a ti. Cucaah cun nupi ṭha timi cu lenglei rak si loin khan chunglei tu a rak si. Va ṭha timi zong kha lenglei rak si lo chunglei rak si. Paul khi Hollywood khi muidawh an dawh bak. Vawlei cungah ai divorce bikmi pawl khi Hollywood min ta min ti min si. Ca cun nungak tlangval kan i zoh tikah mui le sampum rua zoh ding kha a rak si lo. A dik bakmi si. A pakhatnak kan i zoh dingmi cu a piangtharmi Pathian a ṭihzahmi kan i zoh ding a si. Pathian ca i aa pumpemi a si ahcun nangmah ca zongah aa pumpe vemi minung si lai. Na va, na future husband, na future wife ca na pek khawhmi laksawng ṭha bik cu Bawipa na ṭihzahnak, na piantharnak a si. Na hrinṭhannak a si. Cu hrinṭhannak ngeimi pa kha rak kawl ding in thazaang pek kan duh hna, nu rak kawl ding in thazaang pek kan duh hna. Cun pahnihnak ah laksawng ṭha bik nan pek khawh bikmi cu siapa te le an van chimmi na thianhlimnak, na pum na thianhlimnak a si. Wisconsin University nih research an tuah i an hmuhmi cu zeiruang dah America ah hin siseh Western lei ah hin divorce a tam tuk ti si ahcun number one cu pleasure ruang a rak si. Living together an rak si tikah boyfriend girlfriend an i then tam tuk. Nupi an ngeih tik van ngeih tik zongah khan boyfriend kan girlfriend bantuk lungput in khan an ngei i pleasure menmen ah khan a cang i a fekmi innchungkhar an dirh kho lo ti ka si. Cahcun na pum hi na va caah na pum hi na nupi caah rak i sum rak i chiah laksawng ṭha bik a pahnihnak si ti kha thazaang pe kan duh hna. A pathumnak ah siasai lo zong nih a chim te lai i tanai nan van chimmi kha nan van chim pah cang i don't be a player, be a prayer timi kha mu thlacammi pa seh thlacammi nu seh kan ni koi farual he nungak tampi ngei hlah tlangval tampi ngei hlah pakhat te kha ngei law faithful tein pakhat caah zungzal si dingmi kha. Cun kan i date tikah khan hi ka lei western world maw dating timi biafang khi dating cu one night, are you lucky one night, the first night, the second night hei ti bantuk maw an i date tikah rawn va ei ti cun diriamnak an tuah an an hnam kiss zong kha a si khawh si ahcun a kiss reading si lo maybe check ah mat biak hong maw hmur ka cu i rak i sum ding si si a cal hei ti maw dawtnak a cal le a biang hrawng tu ah khan a kut cun i body zong kha i close tuk ding si lo ma kha i kuh tikah khan a sial lai deuh maw hei ti bantuk zong kha a rak ralrin ah khan a ṭhami si nu le pa cu kan kut khi kan i tongh tuk tikah khan khi herh lomi thil ka va cang ko caah khan rak i sum u thla tu a cammi nu pa si u tiah thazaang pek kan duh hna i a khan van chapchi ka duhmi cu a innchungkhar ah maw pa a si ahcun a nu a dawmi si ahcun an dawt bak lai. Miki a hmaan tuk. A innchungkhar ah relationship a ṭhami a simi minung kha siavan nih a chimmi kha a hmaan bakmi si. A innchungkhar he relationship a ṭha lomi si ahcun maybe he or she is not the right person for you. A innchungkhar ah kan fale te sin ka hmuh tawnmi cu mu hi ka tlangval pa kan um tikah a ṭha te ko lai, a zu din zong kan um tikah a phiat te ko lai timi khi a phiat hlei lai lo. A phiat kho ko men eh. Nati 10% si 90% a te chia lo. Ca cun nan i duh lio hrimhrim ah piangtharmi minung kha a si a ṭha bik. Thlarau lei ah kar hlang ṭimi, thla cam ṭimi, playing salon maw thla cam ṭimi, courtship kan ti lai cu pakhat le pakhat aa taatmi, Khrih lei a ṭhang ṭimi, biakinn a phan ṭimi nan si ding kha nungak tlangval duh lio te ah khan maw date lio ah khan vale ka le western culture nih dating a timi si loin thlarau lei in i duhnak maw pakhat le pakhat theihthiamnak dawtnak he na tlangval pa Pathian ah aa naih deuhnak ca thlacam piak thazaang pek nang zong Bawipa he naa naih deuhnak ca dingah tlangval nih nungak lei kha thazaang pek khi lungthiang te kha maw dawtnak te he te khan kar hlan ning khi bantuk nungak tlangval cun a nu le pa he relationship ṭha mi si ah khan cun oh he she and he is the right person te kha tip te thazaang pek kan duh hna tampi ka lawm. Ṭha tuk kei zong van peh ka van duhmi cu nungak tlangval vialte hna nu le va sinak marriage timi hi mah nu le va kan van si hnu in khan cun divorce timi i ṭhen timi hi a ngah ti lo. I ṭhen hi duhthim a si ti lo, option a si ti lo. Cucaah nu le va le hi zungzal ca a si caah hin nungak tlangval vialte hmailei ah aho hi dah na nupi a si lai, aho hi dah na pasal a si lai ti hi a biapi tuk, biapi tuk. E cheukhat Cheukhat nih an aupimi cu get marry young an ti i kum no tein nupi ngei u, pasal ngei u ti khi an aupi i kei cu ka uar lo ngaingai. Kum no tein nupi pasal ngeih hi ka duh lo ngaingai. A ruang cu nuva sinak hi a rak har ngaingai. Khi pampar phahmi lam bantukin kan rak ruah i a nuam ngai ding phun in kan rak ruah i a ra si lo. Thil a ra har tuk. Le cucaah cun khi kum ngakchia tuk pa le bang hi cu kei cu a niam bik ah a niam bik chim duhnak cu kum no bik ah 27 tal hi cu an si hau rua tin ka ruah. Khi an zapi cu si theng lai lo nain kanmah le pumpak i kan kum level in zeitluk in dah Mirang nih mature maturity an timi khi kan khi maturity zeitin kan leng hnga oh puitlin khi kan puitlinnak khi ai dang cio ko na ai dang cio e nain tam deuh hi pa tam deuh hi kan puitling hi a har ngaingai le kum 20 le kum 5 zong ah game i celh peng kum 20 le kum 5 zong ah e bawlung chi hrawng hrang ah vai hrawng ah leng chuak in um bal lo hei ti hrawng hrang kum 20 le kum 7 zong ah video lawng te zoh ti hrawng hrang khi pa hi kan tam ngaingai cun nu hi a fawinak in puitling lei ah a rang deuhmi an si. Banabia kum 20 hrawng in cun 21 hrawng in cun an puitling ngai cang nu hi cu. Le ka hei langhter duhmi cu kan puitlin caan kha ai lo cio lo e cucaah cun a tlangpi huap in a ri ka van khiahmi cu pa hi cu a tlawm bik ah 27 hi cu a si nupi ngeihnak ding caah cun 27 tal cu a si hau rua tin ka ruah ngaingai. Le kei langhter duhmi cu cu kum theng te ah ti kha ka chim duhmi si loin nu le va hi i ṭhen awk a ṭhat ti lo caah na pui a tlin hnu bak ah nupi pasal ngeih nai tim lai. Cucaah cun nangmah le nangmah bia i hal law nupi ngei ka cu cang maw? Pasal ngei ka cu cang maw? Nupi ka ṭhihruai kho lai maw? Nupi ka cawm kho lai maw? Ka va tang kai dor kho lai maw? Cun fa ka ngeih tikah ka fale ka ṭhihruai kho hna lai maw timi bia i hal law mah vialte bia naa hal hnu in na chungah confidence timi zei ka ti hnga i seichiahnak ah ka cu bak cang ka nupi ka zohkhen khawh lai ka family ka ṭhihruai khawh cang lai pa can dirhmun ka dir kho cang lai ti chunglei i strong feeling khi zeitin dak chim ma confidence khi van ka bom ta lo mah le mah i zumhnak van i seichiahnak hi a van um hnu lawnglawng ah khin nupi pasal ngei hi i tim u law ti khi cucu ruahnak cheuh kan duh hna. Cun a pahnihnak ah nungak tlangval vialte na nungak na tlangval he interview tuah bak ti hi kei cu for kan duh ngai hna. Kei he atu dubik nu he kan i uar hlan ah interview bak ka tuah. Interview ka tuahmi cu Pathian bia interview ka tuah. Le cami pawl ka phitter. Ong bak ma ruang ka ṭhit. Le cu interview ka tuahmi cu zeidah ka tuah hna ti si ahcun nupi sinak hi zeidah a si? Nupi na si tikah na va tang nai dor lai maw? Fa na ngei tikah zeitindah na fa ṭhithruai cawnpiak na duh? Cun family hi zeitindah na hmuh? Timi vialte question vialte ka hal dih hnu lawnglawng ah mah interview a pass hnu lawnglawng ah next step ka lakmi si. Le cucaah cun nungak tlangval vialte i hal u law a bikin nungak pawl na duhmi na tlangval hi hmailei ah khin na pasal ca i nai thim dingmi si ko ahcun nungak vialte na tlangval hal law ti kan duhmi cu na ka ṭhit tikah zei bantuk vision dah na ngei zei goal dah na ngei kha hal bak. A ruang cu vision a ngeitu ding a si hau, goal a ngeitu ding a si hau. Cu hi kan ṭhit tikah khakha cu khua kan ruat chom te la an ti ahcun khakha cu phiat bak khakha cu vision a ngei bak lomi bak a si, goal a ngei lomi bak a si. La cucaah cun timhmi a ngei cia hrimhrim lai nangmah an thil hlam hrim ah le khate kha van langhter rih ka van duh cun van langhter rih ka van duhmi cu nungak tlangval vialte na nungak na tlangval hi nangmah he ai lomi vision le goal ai lomi a si lai. Le atu kan chan ah hin nungak tlangval hi chemistry kan i kawl. Chemistry timi cu pakhat le pakhat i khe zeitindah khe zeitin eh? Oh, kan i tlak maw? Khe kan i keih maw? A ka nuamter maw? Ka duh zawn te a si maw ti khi kan kawl. Chemistry kan kawl. Chungkhar hi chemistry nih a tawrel lo. Vision le goal bak nih a tawrel. Banavia tlangval nih vision pakhat a ngei. Nu nih mah vision ai hrawm ti lo ahcun cu chungkhar cu a buai cang lai. Le cucaah cun a biapi tuk nungak vialte tlangval vialte nangmah he ai lomi vision a ngeimi nungak tlangval nangmah he goal tung ai lomi a ngeitu nungak tlangval nai kawl ding hi cucu biangai thla taktak in vei advice pek kan duhmi hna cu si. Tampi lunglawmnak ngei. Atuk brother. Kan i lawm. Ka hin TGM biaruahnak a kan ngaitu a kan zohtu nan dihlak cungah lunglawmnak chim cawk lo kan ngei i a kan thazaang taktak nan si. A kan chim voi hra kan nih hi mah tein chaw le va in siseh zeilei paoh in a cawlcangmi kan si tikah hin hi bantukin online in siseh a hmun zong in thazaang rak kan pe hlah u law cu Bawipa ca cun kan tuahmi cu a si ko nain nan thazaang hi na kan pekmi hi kan ṭhawnnak taktak a si ti te kha va nolh ṭhan ka duh i cu lawng si loin ka hin mino tete zong kan chimmi khi mino tuchan kan siat David nih timi Gen Z le Gen Alpha hi cu a sining te kha chim a duhmi an si caah khan kan sia Levi seh sia David ka dangdang zong nih a sining tein kan van chim tik zongah a ngaih zia nan kan thiam lai. Nulepa zeimawzat nih nan i ziak lomi tete zong cu um men ko lai na belte in chanthar. chan tiluan hoih deuh zong in kan van kalnak te zong kha si i zong cu rak kan theithiam u law ti te kha van chim ka duh. Keimah nih hi kong he pehtlai in a tawi tein kan ṭhangthar mino ca advice pek kan duhmi hna cu a zeidang hlan ah a tha thumi nan si ahhin cun nan thathutnak hi tei khawh i zuam hram ko u. Nu, nu, nupi ngeih hnu, fa ngeih hnu i thathut ahhin cun mangṭam lawng nih hin a kan zulh ko i thlarau taksa thinlung a zeilei paoh in hin kan paw khi rak khim ti lo. Cucaah cun kan no lio te hrimhrim hin a tha thu lomi Pathian nih Adam a fial hmasa bikmi cu rian ṭuan ti bak a si le cucaah cun thathut hi a ngah bak lo. Thathut hi kan sivai ngan taktak a si caah kan no lio tein siapa te nih a chim bantukin kanmah hi zeidah va ṭha nupi ṭha kan si khawh lai timi biahalnak kan ngeih ahhin number one cu Pathian ka duh maw duh lo ka piangthar maw piangthar lo ti kha cu si lai i vawlei lei in ka tha thu maw ka thathutnak hi ka tei hau ti te hi kei nih cun thazaang van pek kan duh hna. Cu kan siali vai nih interview nan tuah lai timi zong ka uar bak le direct in nan van tuah si ahcun phun dang hna an ruah sual lai caah khan nan conversation ah i hal bak u. Nan theology zong i hal u, nan zumh ning zong i hal u. Pathian hi zeitindah na hmuh ning si, khamhnak hi zeitindah na hmuh ning si, innchungkhar khar zeitindah na hmuh ning si ti poah khi bia le lam phan ah khin bia nan i ruah pah zong khi i hal u law cu cu kan i theihnak lam a si i cu zong cu good idea bak si ka rak thei bak lo. Kei cu ka ma chim na kei cu ka darling tu nih interview te a ka tuah cu. Ka ong vet. Atu tiang ka ong ri ko rua. Pastor pastor nupi si kha a van ṭih ngai le. Ah ministry zeidah na tuan ning si la ministry zeidah na ruah ning si Laimi dang pastor pun khan na sala maw ngai dim nu pua kha a ka hal ta le a cheu cala cun lih zong ka chim pah ko ai mah lio ah khan cun. Se kap hnih lei in interview tu hau ko cu. Yes. Aman bak kan i lawm tuk. E tuzan ka hin paruk le cheu in pariat le cheu tiang pumhnak kan ngei rih lai. DFW ummi kan kan nu le kan pa hna kan van in hlam ngai hna. Nizan kha ai pummi kha mino le ngakchia lawng te an si le atu hi Lai holh bakin chungkhar vanram timi tlang kan tarmi zong hi kan nu le kan pa kan in seher tuk hna ka si le cucaah cun zei kan ti hnga tuzan cun van kan chuahpi pi hram ko law ani zan kha mino deuh lawng te an van si tikah Lai holh le kan chim annih kha le an thei pah lo tikah khan tlawmpal te a nuam ko na belten khan nakin a nuam deuh khawh nak ding caah ka hin ṭhutdan tampi um minung 500 leng tlummi biakinn a si. Nan dihlak in van rat khawh van i zuam hram u law DFW ummi kan nu le kan pa hna kan in hlam ko hna. E cu lawng si loin kan siap David nih tuzan cu Khrihfabu ah ai pumpekmi chungkhar kong kan cawnpiak lai. Thaizan ah thlarau in a khatmi nu kong siapa te nih kan cawnpiak lai. Atu te kan comment zong khan ziah pah lawng te nan chim nu kong nan chim ve lo nan ti i siapa te nih tam tuk ai chiah cah khan amah tu kha kan rinh lai. Cun ninga zan ah siava nih thlarau in a khatmi pa chungkhar pa bik ṭuanvo timi kong kan cawnpiak lai i kei le sia Levi nih duet sermon kan ṭhuat ṭhan lai. Sia Levi nih hin Pathian a lawmhtermi chungkhar kong a van kan cawnpiak lai i kei nih cun practical ngai in chungkhar pumhnak innchungkhar thla kan camṭi tikah zeiti pungsan dah kan camṭi lai timi kha kan van chim lai. Cute cu nizan siannawl te cu nizan ah chim cang. Cuti kan caan hman a si i nu le pa hna kan in sawm hna online zong in tampi thazaang kan pe u ti te kha van chim ṭhan kan duh. Chaw le va zong in bawmh khawh kan si thlacamnak rak kan bawm u. Kan zel kha kan van langhter ko lai i kan van langhternak a ruang zong cu nan kut nih Bawipa caah Bawipa sunparnak caah i tel ve seh ti kha sawm kan in duh hna si. Kan i lawm tuk hringhran. A donghnak bik ah ka hin sia pate nih thla rak kan campiak seh law cu kan kharnak si ko lai mu. Thla cam hna seh. Cungnung bik Bawipa na min thangṭhat um ko seh. Bawipa tuzan lei ah bantuk in na kong na bia ruahṭi khawhnak le chungkhar vanram sernak ding ca i va le seh nupi le seh nungak tlangval hna a biapitnak Bawipa ruahṭi khawhnak thluachuah na kan pek caah kai lawm. A ngaimi mipi vialte ca zongah thla kan cam Bawipa. Nangmah nih a zawmi chungkhar hna damter law, ṭemṭawnnak saltangmi chungkhar luatnak pek hna law, an sining an tuah hnga dingmi anmah te aa theih lomi hna an thlarau mit on piak hna, an palhnak theihter hna law, an zawtnak hngalhter law, cun Bawipa sual ngaihchihnak he nangmah lei ah a rak kal hlan i thathu lo tein teimak ngai in na kan tinhpiakmi goal tung lei ah Bawipa dihlak tein thazaang dihlak in a tli kho cio kal lan kho i teinun hmumi chungkhar cio an si khawh lai nak ca le damnak hmu in chungkhar vanram ser khomi chungkhar an si khawh lai nak ding ca thluachuahnak kan pek piak law lam kan hruai ko tiin zaangfak nawl in lawmnak bia chim cawk loin khamtu Jesuh nih min thla kan cam Pathian. Amen. Kan i lawm tuk. YouTube zong in ka zoh kan nga Facebook live he ni 30 hnu ah an delete lai cah khan kan YouTube ah khan kan live biaruahnak zong um ko ti te zong kha van thanh kan duh. Kan i lawm tuk. Bawipa nih an pe hna seh.